Tsawrhaq pov-aq uir danqbae ma lawr. Ngar guiqlanq tiqpov shar ma arlawq. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma, jaceuq ma. Ngamaf kharjav-eu jeq nae Miqyaer-or, nawq-anr jaceuq ma. Ngamaf-euq khaqmae nae, ngamaf-euq aqlaf nae, ngamaf-euq nuinoeq, ngamaf-euq daefzir nae Miqyaer-or, nawq-anr jaceuq ma. Miqyaer-or, ghaenya lawnmr-aq, nawq-euq seqleq khanqsaer ngamaf-euq daefzir-anr nae bidov lar mawf mir-a. Ghaenya lawnmr-aq, Miqyaer lof-aer shawrjaev ni, Yeqsur Kali lof-aer shawrjaev ni ngamaf daef mawf mir-a. Miqyaer-or, ngamaf taef-aer yawqha-euq mawrdo yawqha maqghaqler-eu mirnae nawq-anr sharpov le-euq jeq pyeuf-eu le. Nawq-anr sharpov ngae tiqjawr nawq-anr yamawr mae laer ngamaf jan-eu ma. Miqyaer-or, nymq-mr khawf ni-a tiq yamq nawq-euq myavpyawq nawq-eu nuima tsaq-eu jeq ngamaf-anr bimawr naeqlaf lawr siq. Tsaq-awr jaceuq gar nae maqaer, yadzaw-eu yaerbof yaerdawq-anr nae maeqlar-eu saqlaq saqma deuq-anr nae maqaer, Miqyaer-or, aryamq jir-eu aryamq taef-aer maqpyeuf ni, yamr mirnae mr-eu jeq taef-aer maqpyeuf ni, paqma dirdir nawq-anr sharpov aryamq bipyeuf naeqlaf. Miqyaer-or, nawr aqlaf-anr anaeq ma. Nawq-anr sheuqghae-eu jeq-anr ngamaf cantaeq ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr-eu guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq, aqmeq. Lafkhawf taev taev Miqyaer khoergaq laer aqduimaf garnyae nyae nyae tsaq-awr jaceuq lar kar-eu. Miqyaer khoergaq zanqler par ghae nga, Miqyaer khoergaq zanqler par ghae nga, Miqyaer khoergaq zanqler par ghae nga, or, or, zanqler par ghae. Yawkhof ngamaf yurkar nya, yawnav ngamaf yurdov nya, yawhuiq ngamaf aer nya nya, or, or, zanqler par ghae. Miqyaer khoergaq jov janr laer. Miqyaer khoergaq zanqler par ghae nga. Hae laer de. Laer ghawrleur nya nar ghawrleur-a nar. Nar, Miqyaer khoergaq zanqler par nga. Or, or laer jan sher. Ur laer barpaw naeq-awq. Nar, yawgor de, ngar maqyur ka nya laer lawr, arciv ghawr dzae-awq. Yawnav, ngar maqyur dav nya laer lawr. Gardzaer jawr deuq tanqdzae tanqdzae ir-awq nar. Nar, or, or. Heulof nyae ma arlawq. Tiqpov siq. Miqyaer khoergaq zanqler par ghae nga, Miqyaer khoergaq zanqler par ghae nga, Miqyaer khoergaq zanqler par ghae nga, or, or, zanqler par ghae. Yawgor ngamaf yurkar nya, yawnav ngamaf yurdov nya, yawhuiq ngamaf aer nya nya, or, or, zanqler tiqpov siq, tiqpov siq, tiqpov siq. Miqyaer khoergaq zanqler par ghae nga, Miqyaer khoergaq zanqler par ghae nga, Miqyaer khoergaq zanqler par ghae nga, or, or, zanqler par ghae. Yawgor ngamaf yurkar nya, yawnav ngamaf yurdov nya, yawhuiq ngamaf aer nya nya, or, or, zanqler par ghae. Or, or, zanqler par ghae. Miqyaer-euq gaq-eu jeq-aq zanqler paq-aer, aqduimaf-eu dawq nae maqaer jircoer-a, aqyuif aqnyir deuq-or. Myav nae maqhaw li jircoer-a. Heu-aq Miqyaer-euq gaq-eu jeq. Arlawq teumirnae, gaq-eu jeq heu nawr ngar za dzeur ma, aqmeq. Heugar Lormav sanqbof deuvma 13 deuv zaq 10 lafkhoer. Lormav deuvma 13 deuv zaq 10 lafkhoer, gaq-eu jeq-aq, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr lavtanq lavnar-eu jeq maqmr-a. Khoermirnae, gaq-eu jeq-aq, zanrdawq-anr mrbyan-eu mae. Tiqkawv lof-aer tiqpov guiqlanq ma aqduimaf arlawr. Tiq nyiq smr. Gaq-eu jeq-aq, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr lavtanq lavnar-eu jeq maqmr-a. Khoermirnae, gaq-eu jeq-aq, zanrdawq-anr mrbyan-eu mae. Gaq-eu jeq-aq, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr lavtanq lavnar-eu jeq maqmr-a. Heudawq nar, diq-ir khof-ir gar taef aer-eu maqngeur-a arlawr. Khaqmae nae maqaer, mrjeq sarkawv nae maqaer, nawq-euq dawqpae jawr-eu, ngaq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq nar-ir ni, taqga-ir ni, shafdawr-ir ni maqmr-a arlawr. Aqjeq mirnae aernar, gaq-eu jeq-aq, zanrdawq khofdawq-anr bae mrbyan-anr jeq pyeuf-eu baqda mirnae, aqyuif aqnyir deuq-eu ghawqmya pov aqduimaf maqnoeq-eu kaq-anr arlawr, maqnoeq-eu kaq-anr, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr lavnar nya. Yawqha-euq zaq-anr maqaer, yawqha-euq paeqzaq-anr maqaer, aqma aqda-anr maqaer, maqnoeq-eu kaq-anr ไม่ได้ตั้งใจ. Aerkhawf lavnar taq-awr jawr siqlar ngae-a. Siqlar ngae-aq, ngaeqdzeur tmr dzeur mr dzeur taq-a nae jawr nya. Heu-euq gharduq aqduimaf guiqlanq sharlar kar-eu. Miqyaer-or, ngar mrlaeq-eu jeq-anr iqbax pyaeqnaeq laf. Ngaq-anr bae mrnaeq laf-eu ghaq-anr jir iqbax pyaeq ma laer, aqduimaf tersar lawflawf-aer gaq-eu jeq garkawv heu-anr nae gaqtsaq nya nae aqduimaf tersar lawflawf-aer guiqlanq sharlar ma arlawr. Baoq huiq-awr ghaqkhav-eu Miqyaer-or, nawr ngamaf naeq-aer jawrluf-eu Miqyaer. Miqyaer-or, nawr-aq gaq-eu jeq pyeuf-eu Miqyaer. Gaq-eu jeq pyeuf-eu Miqyaer, byan-eu byan duidui-eu, kuf duidui-eu, shawr duidui-eu gaq-eu jeq byanluf-eu Miqyaer-or, nawr-aq ngamaf-euq Miqyaer ma. Ngar-aq nawmaf-euq nawq-eu zaq ma. Ngamaf dawqtawvluf-eu gar jawrluf-eu yawqghaq navluf Miqyaer-or, nawq-eu zaq pyeuf-eu ma. Nawq-eu gaq-eu jeq ngamaf zadzeur taq-euq ma. Or Miqyaer-or, ghawqmya pov ngamaf maqnoeq-eu kaq-anr, ngaq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr lavnar lar nya. Ngaeq-eu dawq nae maqaer, mrjeq sarkawv nae maqaer, maqnoeq-eu kaq-anr maqyaef maryaef-aer Miqyaer-or, ngamaf lavnar-eu yawkawr nya. Yawqhar yawqha jir nuima nar-eu yawkawr nya Miqyaer-or. Cawba naeqlaf, iqbax pyaeqnaeq. Aqjeq mirnae aernar, nawr-aq shawr-eu Miqyaer pyeuf-eu baqda mirnae, Miqyaer-or, ngamaf-euq nuima khawf nawq-eu maeqshi shawrjaev ni jawr ma. Nuinoeq dawqtawvluf, nuima dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr gaq-eu lof-aer ngamaf gaqnya larni, Miqyaer-or, nymq-mr ngamaf nawq-eu maeqshi jawrluf-eu ma. Maeqlanq ka naeqlaf, maeqlanq ka naeqlaf. Hosanna, Hosanna. Aqlaf bafdir-awr nae Hosanna shar ma. Miqyaer-anr jaceuq. Hosanna, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Tiqpov siq, Hosanna, Hosanna. Hosanna, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Hosanna, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Khanqsaer-eu Sanqpaq oe ngae, uqmir lurlar-eu mae, uqmir lurlar-eu mae. Ngar hawluf ngae iqbax-anr, aqyawf gaq-eu jeq nae tsiqshawr-awr, shar jaceuq, shar jaceuq. Hosanna, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Hosanna, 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 Miqyaer-anr jaceuq. tsawrmyanr jaceuq-eu ma. Shawr-eu Miqyaer-euq tsawrmyanr jaceuq-eu ma. Nawr gaqnya-eu lof-aer ngamaf jir gaqnya mawf mir-a. Ngamaf-anr jir bi gaqnya lar naeqlaf Miqyaer-or. Nawq-euq gaq-eu jeq nae ngamaf iqbax-anr tsiqshawr jir-eu lof-aer, tiqtiv ngamaf byov nawr gaqnya-eu lof-aer, ngamaf jir gaqnya larni laejae ma. Miqyaer-or, nymq-mr tiq yamq peu nawq-euq yaerbof yaerdawq dzaw-eu aryamq Miqyaer-or, nawq aqlaf-anr par-a naeq ma. Yawshawr saflar ngamaf-euq ghanrcae jawr nae gar mr naeqlaf. Maeqlar-eu saqlaq li kanr khoertav maqaer, yadzaw ngamaf khoertav maqaer, Miqyaer-or, nawq-euq dawqkawq Yeqsur Kali-euq garkawv ngamaf-anr maeqlanq par ka naeqlaf lawsiq, par panmaeq naeqlaf lawsiq. Yeqsur Kali tsawrmyanr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Yawqha navluf nuikhanr nya mae-aer lawr. Saqlaq li kanr bae aryamq bif ma de. Saqlaq li kanr gar candav laf-eu lafkhoer ngar jircuiv bisiq bi gaq le iqnyir deuq-or. Aqdui pae-aq, miqdzaq maqpiq taeq nga, parlo maqpiq taeq nga, qaqyaf maqyaer nga de. Aqlawq marmar-aer nar heu aqduimaf siqnya luf mae-awr. Aqmyan aqgeu ngae siq-anr ngar maqya paf kaf nmr heu laer noeq lar nya lawr. Aerkhawf, ngaq tersar gaq mawf mirnae nga lawr. Qaqyaf yaer naeqlaf de. Miqdzaq piq taeq naeqlaf, parlo piq taeq naeqlaf arlawr. Ngar nar saqlaq li kanr bae aryamq bif ma. Yawqghaq nar dawqcawq huiq ma de. Aqjeq, aqdui ha gharduq larkeuv taq-euq yawqghaq navluf arlawq. Heugar heupov nar aqdui ha Erpersu-euq sanqbof-anr tiqkawv lof hawlar kar-eu arlawq. Aqdui ha tiqkawv lof-aer Jarlif yawshuif-anr jawr-eu aryamq lafkhoer jawrluf le arlawq. Aqdui ha heugar heupov nar Erpersu-euq sanqbof-anr mae tiqkawv lof hawlar kar-eu. Bala tiqsiq-anr aqdui ha tiqpov joer ngae heu Jarlif tiqdmq aerghaq yajawr jir laf arlawq. Teumirnae, dawqtawvluf laer-euq jirjir ni maqmaeq jir nya aqyuif aqnyir arlawq. Nar khoermirnae hawrjeq ngar aqdui ha tiqkawv lof ghaq yurgeuf paq-aer ghae-eu khoer tiqtsanr aqnav yurlaf yurlaf-aer aqdui ha tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf kar-eu laer heugar heulof-aer kurcawq ma arlawq. Haeqnymr aqdui ha-eu tu larkeuv taq-euq yawqghaq navluf arlawq. Ciqcur sharni jawr nae aqdui ha guiqlanq shar kar-euq arlawq. Aqdui ha Jarlif jawr-eu laer aer-eu heu aqdui ha nae aqgeu jeq aqjox-aer aqjox-aer taf-eu nya laer aqdui ha tiqkawv lof-aer narhaq-eu ghaqduq arlawq. Haeqnymr guiqlanq tiqpov shar ma. Baoq heu ngamaf-euq Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-anr jaceuq ma. Muiq-eu aryamq heu lafkhoer ngamaf haeqgar-eu tu Erpersu-euq sanqbof Jarlif heudeuq-anr ngamaf tiqkawv lof haw-awr nae ghaq yur ngae, Yawshawr Saflar nawr aqyawf ghaq-anr aqyawf toeqciv-awr nae gar mr naeq-a lawr. Ngamaf nawq-euq dawq yagaq ngae, nuima larghov pan-awr nae tiqbyan tiqlof hageuf nya, jancoer jannya-eu nuima, ngamaf-euq tiqjawrluf yawqghaq-anr nawr gar mr naeq-a lawr. Hawr-eu haeqnymr narghanr paw ngaq-euq gharduq khawfni nawq nae bisheuq ghae-euq ma. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Hawrjeq aqdui ha Jarlif jawr-eu aer gar heu nar, yawqjawr navluf aqdui ha-anr bae ngar aer ma-awr lawr. Jarlif heu-aq, aqyawf dmq aqyawf heu lawr. Jarlif yawshuif armyav dmq jav laer yaqnyir. Jarlif yawoer lawr nar, Jarlif yawoer ardanq bae-eu gar nae Maqlaqkir-euq sanqbof-eu gar heu nar, 39 dmq aer ghaq jav nga lawr. Nar, Maqtaeq-eu sanqbof-anr nae Panmaeq-eu sanqbof-anr keuvni armyav dmq-a. 27 dmq-awr lawr, dawqtawvluf 66 dmq jav-eu mae. Nar heu, arhuba Jarlif maqjaw-eu aryamq khoer-eu lafkhoer nar, iqnymr aqdui haq Kalizaq lafkhoer khawfni yawmyaq ghaq heugar heulof-aer sharnoeq luf nga siq. Jarlif jaw-eu laer aer-eu nar, marmar dir Jarlif par dmq taef baftaq-awr nae, heulof-aer haw haw-aer heulof-aer jaw-eu gar, heulof-aer paq laer heugar heulof-aer noeqluf nga-awr lawr. Aerkhawfni marmar dir nar, Jarlif jaw-eu laer aer-eu nar, Jarlif-eu lafkhoer anr-eu garkawv taef jaw-eu maqngeur yar-awr lawr. Aqdui ha marmar dir Jarlif jaw nymr bae ir-euq nar, Jarlif-anr jaw-eu hawrjeq Jarlif-anr haw-eu taq-eu pawnae สำรวจพระคัมภีร์ laer aer nga-awr lawr. Zirgar-anr hawkhof ir-eu lafhmr aqjeq teugar teu jir ni, Jarlif yawoer hawr-eu Jarlif yawshuif laer jaw-eu jav nga lawr. Aerkhawfni khoertaef maqngeur-eu, aqdui ha Kalizaq jan-eu jeq-eu garkawv maqaer, kakhof-eu jeq-eu garkawv maqaer, awr lawr, Kalizaq murgawr-eu garkawv maqaer, Kalizaq mur dzoeqdzaq mr garkawv maqaer, aqduimaf-euq gar lof-aer yajawr-eu mir-a lawr hae. Teumirnae aqdui ha gar teu-awr jeq maqoe mr-aq, Jarlif jaw-eu laer teughaq jawr gar jawr gar aer law maqsiq laer tiqghaq nav maqnoeq mawr coer-eu paq-awr lawr. Ngar jir nir ngae ba heulof pyeuf haw ma-awr lawr. Jarlif jaw-eu laer aernar, Jarlif par dmq baftaq-awr nae jaw gar aer-eu jeq-aq ler teughaq laer lawr lawr. Aerkhawfni marmar dir Jarlif jaw gar, Jarlif jaw nymr ir nar khoerlof-aer maqngeur jir law hawr ngaq laer ngaq-anr siqlar nya-awr lawr. Haegar yaerdawq khawqnymr-eu ma. Ngar 2009 khof-anr awr lawr, ABA smr jawrlar-euq. Khoerngae hawr taef Jarlif jaw heulof jaw law hawr ngaq-awr laer, khoerngae hawr-eu ghovshaw lar nya-awr lawr. Nar khoermirnae, haegar tur, irkanr paw jawr nae hawluf deuq jir ni-awr lawr. Aqdui ha jeq heugar lof-aer-euq Jarlif jaw-eu aryamq heu bi yur mawf mir-a lawr, aqdui ha jir ni lawr lawr. Khoermirnae, irkanr ghofler ngae tiqjawr aqdui ha-euq puyaq, aqdui ha Kalizaq mur lafkhoer khawfni kurcawq ler-awr nae, aqyawf khof aqyawf, ABA smr heu khawfni aqyawf khof aqyawf laer myaqlar nga-awr lawr. Jaw-eu lawr, yawshuif shuif-aer jawrle-eu heu lawr. Nar khoermirnae, aqdui ha aqkaq lafkhoer khawfni Jarlif jaw-eu gar noeqlar taq-awr nae, maeflar taq-awr nae jawrluf-eu yawmyaq gar yawmyaq ghaq jawrluf-a siq. Nar khoermirnae aqdui ha jir ni-awr lawr. Mirnan nan gar dzeur yaf-euq jawr, ngar nar สภาคริสตจักร lafkhoer jawr-eu mirnae อภิบาลศิลป์ laer jav laf-awr lawr. อภิบาลศิลป์ laer-euq อบรม-eu teu, tiqkhof-eu lafkhoer oeqpov ya ir-a. Nar gawr-ir tu, Kalizaq-eu hawrjeq zaqlanr tsov-eu garkawv taer maeq gar dur-a, saqlaq yawqghaq navluf lawr lawr. Nar khoermirnae, aqdui ha gharduq oekeuv taq-euq deuq khawfni lawr, yawqha jawr-eu taef-aer maqloq ni, aqdui ha jir ni, aqdui ha maqmaeq nya-eu mirnae tiqghaq tiqnav ghaq baq nga. Aerkhawfni aqdui ha maqmaeq nya-eu nga laer-aq, maeq nya-eu deuq awr lawr, haeqgar yaerdawq khawqnymr maqaer maqngeur nar Jarlif jawr nymr yawqgar yawq laer khawfni-euq kurcawq-awr nae ghaq bif-awr nae heugar heulof-aer sheuqsheuq oe-euq nar, heu khawfni zaqlanr tsov-eu tiqjeq pyeuf nga. เป็นการสร้างสาวกอีกทางหนึ่ง lawr. Awr lawr, khoermirnae aqduimaf-anr khawfni heulof-aer bisiq ma. Haeq teu mar-iq, haeqgar tu Erpersu sanqbof-anr bae aqduimaf tiqkawv lof-aer hawlar kar-eu awr lawr. Jarlif teu yawqdmq navluf ngar yawqjawr nav aer ma. Jarlif teu-aq bof-eu tsawrhaq jawr-a. Awr lawr, aqdui ha Jarlif-anr haw-euq nar, Jarlif teu-aq dawq yawqdawq navluf yawqtsanr navluf Miqyaer nae toeqciv-awr tsawrhaq-anr bibof-euq mae laer aertaq. Nar Jarlif bof-eu teu dawqtawvluf Jarlif yawoer-awr nae yawshuif teu 66 dmq jav gar 40 ghaq byanni aer ghaq bof nga yanya. Awr lawr, nar gar heu Erpersu-euq sanqbof heu khawfni ngeur mae nar, tsawrhaq bof tiq ghaq jawr-a. Khoer aqsur ghaq nga laer nar, aqdui ha tiqkawv lof-aer haeqgar tu jeq ter tiqkawv lof-aer gui ma awr lawr. Tiq nyiq smr, aqsur ghaq nae bof la? ใครเป็นผู้เขียนพระธรรมเอเฟซัส awr lawr. Haeqnymr aqdui ha tiqkawv lof-aer haw ma. Tiqkawv lof-aer yawqnymr tiq nyiq smr, Pawrluv nae bof-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv nar, aqdui ha siqnya luf mae. Pawrluv-aq, ardanq bae ngae, Kalizaq-anr muir-euq tsawrhaq de. Kalizaq-anr nyaef nyaef-aer, tawq-anr dawv dawv-aer hawr-eu Kalizaq-anr khawfni-euq saef-euq tsawrhaq. Nar ghaqkhaer Pawrluv nar aqyawf nar, Paqliqsaer-euq armaf-anr jawr nga, อยู่ในกลุ่มฟาริสี. Awr lawr, ghaqkhaer Pawrluv nar aer ma. Aqyawf Daqmaqsaer-euq meuq-anr ir ngae, awr lawr, Kalizaq tiqdeuq jawr-a jer laer yagaq-euq mirnae, Kalizaq-anr nyaef-ir-eu, tawq-anr dawv-ir-eu laer, sanqpaq sanqma-anr aqkawq shar-awr nae Daqmaqsaer-euq meuq-anr irluf ngae, aqyawf Sanqpaq Yeqsur-anr yatanq puq-aq, aqdui ha noeqtaq ya mir-a laq? Arlawq, Sanqpaq Yeqsur yatanq puq ngae tiqjawr aqyawf myavnuiv 3 nan aerghaq baef-ir-euq mae. Hawr-eu heugar nae nar, Miqyaer Aqnaqnir laer kur-eu Miqyaer-euq gharduq gar mr-eu tiq ghaq-anr khaer-aq, Aqnaqnir-or, Sawrluv jawrgar tiqpov ler-awr nae aqyawf-anr lafbaf dav-awr guiqlanq shar caw naeq-ir sher. Aqnaqnir Sawrluv laer kur-eu, Sawrluv nar beu myanr yawf oe nga lawr lawq. Pawrluv laer-aq jeqnan hawr myanr par-aq. Aqnaqnir Sawrluv-euq garkawv yagaq ngae aqyawf Sawrluv-anr guv-aq. Aqjeq mirnae laer-eu nar, Sawrluv laer kur-eu heughaq-eu tsawrmyanr gaqlaq-euq lof-aer nar, Kali, aqjeq Miqyaer-anr jan-eu, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu deuq-anr muir-awr, Sanqpaq Yeqsur jan-eu deuq-anr nyaef-a laer yagaq-euq mirnae, Aqnaqnir, Or, Miqyaer ngar maqle peuq nya, ngar maqle peuq nya laer Miqyaer-anr aerkhof naeq-euq mae. Aerkhawf ni, Miqyaer Aqnaqnir aernaeq-aq, Sawrluv heughaq ngar aqyawf-anr jmq-awr, yawqjeq-eu tsawrjeuq-anr laqkhaq caer guiqlanq dawq bi cavgaq-ir-eu laer ngaq nae tsaqtsov taq-euq ma laer aernaeq-aq. Heugar nar, Aqnaqnir Sawrluv jawrgar le-awr nae guiqlanq shar caw ler-euq mae. Sawrluv aqyawf myavnuiv mawrlar-awr myavnuiv danrlar-awr nae arlawr, khoerngae nae daefzir damq-awr Miqyaer-euq gar mr-euq mae nar, Yeqsur-euq garkawv cavgaq cavgaq-aer can-euq mae. Jarlif yawshuif 27 dmq aerghaq jav gar, ghaqkhaer Pawrluv nae myaqmyaq tiqpav bof-euq mae. Arlawr, Jarlif teu 13 dmq aerghaq ghaqkhaer Pawrluv nae bof-eu nga. Lormav-euq sanqbof-anr nae khoerba Pirlermoq-euq sanqbof-anr keuvni-euq ghaqkhaer Pawrluv nae bof nga. Nar khoermirnae, Pawrluv heugar heughaq ardanq bae ngae-aq, Yeqsur Kali-anr muir-euq tsawrhaq pyeuf-a. Aerkhawf ni, Yeqsur nae yatanq puq-awr nae aqyawf daefpov daefpar-awr, heujeq Yeqsur garkawv cavgaq lar ngae tiqjawr, dzeur yaf ngae, aqyawf Yeqsur-anr jan-eu deuq-anr aqjox-aer khaeq-euq nar, aqyawf jir ni khoerlof-aer parbi khaeq khof-euq mae nar arlawr. Tawq-anr yawmyaq pov bidawv, yawmyaq pov shirtaw taeqni-euq bidiq-awr nae, yawmyaq pov ghaqkhaer Pawrluv shaqzanq lof-aer gar yadaq-euq mae. Khoermirnae Erpersu-euq sanqbof-eu gar heu khawf ni, Pawrluv nae bof-euq tiqdmq nga nar arlawr. Haeq gar-eu teu aqdui ha tiqkawv lof-aer geukar tiq nyiq smr, aqmyan bof la. Tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, AD 61 khof-anr bof-euq mae. ค.ศ. 61 ประมาณนี้ arlawr. Heugar heu ngae yaq-anr bae bof nga laer aer-eu nga arlawr. Tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, aqsurghaq-anr bofnaeq-euq la. Arlawr, ผู้รับคือใคร arlawr. Tiqkawv lof-aer, Erpersu meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur-anr bofnaeq-euq mae. Arlawr, ผู้เชื่อในเมืองเอเฟซัส heugar nar ghaqkhaer Pawrluv nae bofnaeq-euq arlawr. Haeq gar teu tiqkawv lof-aer hawkar-eu tiq nyiq smr, garkawv uqdzan hawr-eu noeqtmq-eu jeq arlawr, ใจความหลักของพระคัมภีร์เล่มนี้ aqgeu jeq-anr bae aerkeuv nga laer aqdui ha tiqkawv lof hawkar-eu tiq nyiq smr, Kali hawr-eu Kalizaq armur, arlawr, Yeqsur Kali-anr hawr-eu Kalizaq armur-anr tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, Erpersu-euq sanqbof mawrkawr arlawr. Tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, deuvma 6 deuv, deuvyaq 155 deuv arlawr. Erpersu sanqbof deuvma 6 deuv jav nga nar, deuvzaq dawqtawvluf nar 155 deuv. Haeq gar aqdui ha tiqkawv lof-aer Erpersu-euq sanqbof-anr cawq-anr nae hawler ka-euq arlawr nymr pov-aq arlawr. Erpersu-euq sanqbof deuvma 1, deuvyaq 1-anr nae 2-anr keuvni nar, ghaqkhaer Pawrluv Erpersu-euq meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur dawqcawq puq-eu dawq nga arlawr. Haeq gar teu aqdui ha deuvyaq 1-anr bae tiqkawv lof-aer guiqka yaeqnyiq-eu tiq nyiq smr, ngar-aq Miqyaer nuima tsaq-eu mirnae, Yeqsur Kali-euq ghaqkhaer geuf-eu Pawrluv ma. Yeqsur Kali-euq lafkhoer sarjax zif-eu tsawrhaq pyeuf-eu Erpersu-anr jawr-eu tsawrhaq deuq-anr sanqbof bofanr naeq lef-euq ma. Taiq paw tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, เปาโลผู้เป็นอัครทูตของพระเยซูคริสต์ ตามพระทัยของพระเจ้า เรียนบรรดาธรรมิกชนที่ซื่อสัตย์ในพระเยซูคริสต์ ซึ่งอยู่ที่เมืองเอเฟซัส Pawrluv nae bof-eu Jarlif nar, myaqmyaq arlawr, aqyawf jeq ter dawqcawq puq-eu khoer lawr เป็นการทักทาย aqyawf ardanq bae-eu nar, ngar Pawrluv ma laer, hawrjeq ghaqkhaer Pawrluv aqyawf myaqmyaq tiqpav heugar lof-aer laf. Khoermirnae, Jarlif teu ghaqkhaer Pawrluv nae bof nar, Pawrluv nae bof maqsiq maqngeur nar, yawqghaq yawq nae bof maqsiq laer-eu tiqjeq-ir laer tsaq-eu maqloq-a arlawr. Aqjeq mirnae aernar, ardanq bae-euq nae Pawrluv aqyawf nae bof ma laer aqyawf ardanq baelar-euq mirnae arlawr. Khoermirnae, Erpersu-euq meuq-anr jawr-eu Kalizaq mur lafkhoer Pawrluv heu aqyawf haeqgar-eu tu aqdui ha tiqkawv lof-aer hawsher-eu yawqnyir-awq. Haeqgar-eu tu nae tiqkawv lof-aer guiqma aqdui ha arlawr. Yeqsur Kali-euq lafkhoer sarjax zif-eu tsawrhaq pyeuf-eu Erpersu-anr jawr-eu tsawrshawr deuq-anr sanqbof bofanr lef-euq ma. Aqdui ha sharnoeq ngae, Erpersu-euq meuq-anr jawr-eu Kalizaq mur heu Miqyaer-anr siqnya-eu Kalizaq mur pyeuf nga laq? Maqngeur nar, Miqyaer-anr maqsiqnya-eu Kalizaq mur pyeuf nga laq? Miqyaer-anr siqnya-eu aqjeq mirnae aernar, haeqgar-eu tu hawrjeq ghaqkhaer Pawrluv aertaq nga lawr. Yeqsur Kali-euq lafkhoer sarjax zif-eu tsawrhaq pyeuf-eu arlawr, Erpersu-euq meuq-anr jawr-eu Kalizaq deuq-anr haeqgar heulof-aer aqdui ha sanqbof heugar heulof-aer bof-awr maqngeur nar, dawq heugar lof ngaeqkeuv-eu teu-aq, aqyawf ha pyeuf-eu jeq-anr jaceuq-eu jeq pyeuf nga. Ngeur mae lawr, yawqnyir-awq arlawr, เป็นการกล่าวชมเชย arlawr, ผู้เชื่อในเมืองเอเฟซัส. Khoermirnae, Erpersu-euq Kalizaq mur nar, sarjax zif-eu Kalizaq mur tiq mur pyeuf-eu nga. Aqyawf ha geufnya-eu Kalizaq mur tiq mur pyeuf-eu nga. Aqdui ha Kali hawrjeq Erpersu-euq meuq-anr Kalizaq mur gawr-euq garkawv siqnya mawf nar arlawr, haeqgar tu ghaqkhaer-euq sanqbof deuvma 19-anr ya haw laer yawqnyir de. Ghaqkhaer-euq sanqbof nar, Kalizaq-eu zirga mawrlar. Ghaqkhaer-euq sanqbof deuvma 19 gawr teu aqdui ha guiler ngae, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq oeqdov byanni aerghaq cancan-aer yawqgar yawq yawqmeuq yawq-anr maeq-ir-euq khoer-euq lafkhoer arlawr. Ghaqkhaer Pawrluv Kalizaq mur Erpersu-euq meuq-anr gawr-ir-euq khoer-aq, aqyawf laqkhaq caer guiqlanq dawq maeq-ir-eu laer irdov nyiq pov aqyawf pov ngeur nar nyiq dov aqyawf dov-anr Kalizaq mur Erpersu meuq-anr gawr nga. Heu lafkhoer aqdui ha laer gui-ir nar, Erpersu-euq meuq teugar teu nar arlawr, aqnymr-euq sarkaq nar, อยู่ในประเทศตุรกี Turkiq-euq mirkhanq-anr jav-eu meuq tiq meuq pyeuf nga. Meuq meuq ma tiq meuq pyeuf nga, Erpersu-euq meuq teu lawr lawr. Nar Erpersu-euq meuq nar, Irsaqleqlav-euq mirkhanq maqngeur-eu mir-aer, Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq maqngeur nga. Aqnymr aqyawf ha Kalizaq pyeuflar-euq teu. Haeqnymr beu aqdui ha aqkaq nar beu aqkaq-eu tsawrjeuq maqngeur. Aqkaq nae bicmq kawvlanr laqkhaq caer guiqlanq dawq caf gaq-ir-awr Kalizaq pyeuflar-euq khoergar heulof-aer dur-eu nga. Nar khoermirnae, Erpersu-euq meuq gar-eu tu gardzaq garkawv aqyawfmaf nar aqdui ha dzaeq-aer hawrjeq maqbeugar-eu jeq nar lawr lawr. Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq, naef-anr uqduq tanq-eu, naef-anr guiqlanq shar-eu, naef-anr jan-eu haeqgar heu taef mae. Arlawr, mirtsaq tanqkhawr-eu siq-aq, yawsanrkhof ghawqmya jeq jav maqaer nyani, arlawr, maqgui jircoer ni. Aerkhawf ni aqdui ha yawluiv luiv laer yanoeq taq-eu tiqjeq nar, Yeqsur Kali-anr maqjan-eu deuq-aq naef-anr uqduq tanq-eu mae laer haeqgar heulof-aer, arlawr, aqgeu jeq yawsanrkhof maqkaq lawr. Khoerjeq heujeq laer aernar-awq, noeqnymr aqcuiv-eu jeq jadoe gawr dur nga arlawr. Aerkhawf ni, hawrjeq Yeqsur Kali-anr maqjan-eu, Yeqsur Kali-anr dawqpae maqtaq-eu, uqduq maqtanq-eu, mirtsaq tanqkhawr-eu siq-anr jav-eu zanr khoer-aq, narhan paw yawyaef yaf laer jawr taq-awr nae, baoq bif-awr ghaq bif-eu, guiqlanq bif-eu khoer-aq, Miqyaer uqmir bae-eu Miqyaer heughaq maqngeur-a. Khoer-aq, naef-eu saqdaq. Nar heu Erpersu-euq meuq-anr jir ni laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-eu garkawv maqgaq keuv-ir-euq siq mirnae, aqyawfmaf tanqpanq aqma mawrkawr taev taef-aer uqduq tanq nga nar. Nar Erpersu-euq meuq-anr nar haeqgar-eu tu arbar heu hmq arlawr. Aqgeu siq par caw byov nga. Haeqgar ngaq-euq armar pawjav-eu arbar-eu gar hmq, tanqpanq aqmawr mawrkawr, Artemis, Aqdeqmir laer kur nga. Tanqpanq aqmawr kawr heugar heu hmq-anr taef-awr, aqyawfmaf uqduq tanq-eu ghaq yawduir ma-aer khav nga. Erpersu meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur nar, Aqdeqmir tanqpanq aqma-euq gar heu mawrkawr heu hmq nar-awr lawr, kuf-awr byan-eu Miqyaer laer kur nga yawqha. ความไพบูลย์ ความสมบูรณ์ ความบริบูรณ์ lawr. Khoer Miqyaer laer heulof kur khoer uqduq tanq nga. Nar, heu maqaer nya paq-aer haeq gar-eu tu, ngaq-euq arcar pawjav-eu heu, Aqdeqmir-euq tanqpanq aqmawr mawrkawr heu baftaq-awr nae uqduq tanq-eu uqduq tanqnymr nga nar heu. Nar heu maqaer nya paq-aer jadov maqni jav nga aqyuif nyir-awr. Teumirnae Aqdeqmir heu Erpersu-euq meuq-anr nar, baoq zawr duir ma-aer jav nga. เป็นรูปเคารพที่มีอิทธิพลมากๆ ในเมืองเอเฟซัส Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf laqkhaq caer geuf dawq heu cafgaq-ir ngae, tsawrhaq tiqdeuq ghaqkhaer Pawrluv-euq nae Yeqsur garkawv cafgaq-euq gar yagaq-awr janlar-aq nar, janlar ngae tiqjawr, aqyawfmaf Yeqsur Kali-anr janlar-euq khoerdeuq, arlawr, aqyawf ha ghaq arnavni khav-eu nga laer nar, teu mawrloq laer aqduimaf khaqdawq aqjeq-a, mawrloq laer mae arlawr, mawrloq loq-eu sanqbof pardmq lafhmr aqjeq teugar teu lawq arlawr, เกี่ยวกับศาสนพิธี lafhmr aqjeq teugar teu ymq-eu pardmq khoer lawr. Bafdov laf-awr nae miqdzaq-anr keuqdzae keuqdzae-aer bafdzae bafdzae-euq Yeqsur Kali-anr janlar-euq tsawrhaq jawr nga. Nar, arnan aryamq khoer-euq lafkhoer aqdui ha Jarlif-anr haw ngae lawq. Sanqbof pardmq teugar teudeuq zawrduir maf-aer poeq-eu pardmq nga nar, aqdui ha aqnymr sarkaq nar pyur bif-awr nae yeur caev nya-eu laer aer-euq nar, ba pyur jav-eu deuq maqngeur nar maqyeur caev coer nga. Arhu-euq zir haeq gar tu Jarlif-anr gui nar arlawr, ngaq muir byav byanni, ngaq muir byav-aer ghaq poeq-eu sheuqghaq pardmq nga khoer. Ngaq muir byav nar, arhu ghaqkhaer Pawrluv maf-eu zir nar, tiqnan aqgar poeq teu tiqbyav nga. Tiqnan aqgar poeq teu tiqbyav mirnae nar, aqnymr aqdui ha sharnoeq siq. Ngaq muir byav teu lawr lawr. Ngaq muir byav teu, haeqnymr-euq sarkaq nar, tiqnan aqgar poeq teu 300 baf laer sawr-eu siq aqduimaf. Taq-iq pyur teu armyav baf byan paq ghae nya. 15 ล้านบาท ไม่ใช่ของถูกๆ 15 ล้านบาท มูลค่าของหนังสือที่เขาเอาไปทิ้ง ที่เขาเอาไปทำลายนะครับ 15 ล้านบาท pyeuf-eu, heujeq poeq-eu pardmq khoer bafdzae-awr miqdzaq nae janpuiv ja-aer teu-aq, Yeqsur Kali-anr arnavni jan-awr nae aqyawfmaf noeqcaev peuq nya laer sharnoeq siq nawq. Nar, ghaqkhaer Pawrluv maf, aqyawfmaf gharduq Erpersu-euq meuq-anr ir-awr nae laqkhaq caer geuf dawqtsaf gaq nga tiqjawr, Miqyaer yawduir ma-aer gaq mawf-aq nar, ghaqkhaer Pawrluv maf nae si-euq paerdzae khoer arlawr, tiqghaq nav-anr dzaedav ir-euq nar, nargawr taqler naef dov ir nga. Heu ghaqkhaer heujeq Erpersu-euq mirkhanq-anr pyeuflar-euq garkawv de. Nar, tiqdeuq tiqnav nar, ghaqkhaer Pawrluv maf aqyawf ha Yeqsur tsawrmyanr ghoeghoe-aer naef-anr taedov gar yamawr-awr nae, tiqdeuq-aq nar mrcaw sharcaw ir-euq mawr-a nar, heugar tu aqdui ha yawmuiq gui haw de. Naef tae ir-eu khoer, Yeqsur tsawrmyanr uqmov Pawrluv-eu kur-eu, Pawrluv-euq Miqyaer khoerghaq-anr ghoe-awr nae naef-anr taedov ma laer-euq tae ir-euq tsawrhaq jawr nga. Nar, naef-anr ler taq khoerdeuq, Yeqsur keuvle-aq ngar siqnya ma. Aerkhawf ni Pawrluv-euq Yeqsur ghaq sur-aq la laer-euq, arlawr, lar parbar ir-eu jeq-aer heujeq naef-anr ler taq khoerdeuq nae parbi tae tae-euq arlawr. Nar, arnan aryamq khoer-euq lafkhoer, Aqdeqmir-euq tanqpanq maqmawr kawr taev taev-aer anq-eu khoerdeuq lawr, ไปขัดผลประโยชน์ arlawr, ghaqkhaer Pawrluv maf teu Aqdeqmir-euq tanqpanq aqma mawrkawr taev taev-aer anq-eu khoerdeuq-anr, khoerdeuq-eu pyur zalar khaeq lavcoeq-euq gar dur-aq nar, heu mirnae, heujeq, Tanqpanq mawrmawr kawr taef-anr khoerdeuq tsawrhaq baqmaf lavgm-awr nae ghaqkhaer Pawrluv maf-anr khaeq-awr, ghaqkhaer Pawrluv maf-anr khoertui maqjawr nyani-euq taedzae naeq-a, taedov naeq-a. Heugar aernar, ghaqkhaer Pawrluv, hawrjeq ghaqkhaer Pawrluv aqjir ni aqyawf ha garkawv khoer shuqshaq luf-eu mirnae, Erpersu-euq meuq-anr nae jiv ghawq-euq mae nar. Haeqnar heu ghawqmya khof kar-ir-awr nae Pawrluv Erpersu-euq meuq-anr jawr-eu Kalizaq-eu armur, Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq maqngeur-eu khoerdeuq-anr sanqbof heu bofnaeq ghae mae nar, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf noeqmawr-eu lafkhoer nar, aqyawfmaf khoer, Pawrluv aqyawf khoertui maqjawr ni yawqgar yawq jawr nga ler-aq, Erpersu-euq meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur deuq aqyawf ha maeqbawq gm-awr ghaqkhav-eu jeq Pawrluv yagaq-euq mirnae, aqyawfmaf-anr jaceuq-eu ghaq bif-eu sanqbof pardmq pyeuf nga. Haeq khoermirnae, khoer-euq lafkhoer aqdui ha jir ni yawmyaq jeq hawgeuf dzawgeuf paq-aer ghae-eu jeq anr-a nar, aqyuif aqnyir deuq-awr lawr, aqdui ha tiqkawv lof-aer irkar-euq-awr lawr. Heu nar, ghaqkhaer Pawrluv Erpersu-euq meuq-anr dawqcawq puq-euq กล่าวทักทาย-awr lawr. Haegar aqdui ha Erpersu sanqbof deuvma 1 deuv yaq 3 nae 14-anr garkawv, heu garkawv hmq nar, Kalizaq-eu lafkhoer za-euq guiqlanq laer lawr. Deuvzaq 5-anr aqdui ha tiqkawv lof-aer gui kar-eu yawqnymr tiq nyiq smr, Miqyaer nuima tsaq-awr nuikhanr shir-eu lof-aer, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr nae aqdui aqyawf-euq zaq pyeuflarni, Miqyaer yawbae ngae nae tserdov taq-euq mae. ไทย paw tiqkawv lof-aer หนึ่ง สอง สาม พระองค์ทรงกำหนดเราไว้ล่วงหน้าด้วยความรัก ให้เป็นบุตรของพระองค์ โดยทางพระเยซูคริสต์ ตามความชอบพระทัยและพระประสงค์ของพระองค์ Iqnan aqdui ha jir ni lawr, aqdui ha deuq de, aqnymr heu teu Jarlif jawrluf yawqghaq navluf, aqdui ha Jarlif gui ngae, aqdui Erpersu-euq meuq-anr jawrluf-eu Kalizaq-eu armur khoerdeuq ma laer sharnoeq haw de. Noeq-awr nae nar, aqdui ha Miqyaer-anr maqsiq nya-eu, Yeqsur-anr maqjan-eu hawr-eu Kalizaq-anr muirluf-eu deuq-eu ghanrcae jawr ngae, khoer-euq pu, khoer pu-eu lafkhoer maqngeur nar, meuq khoer meuq-eu lafkhoer jawrluf ngae, aqdui ha aqjox-aer ghae-eu ghaq zalar-eu dawq gaqmawf nya laer, เราต้องเอาตัวเองเป็นผู้เชื่อในเมืองเอเฟซัส aqdui ha lawr, Erpersu-euq meuq-anr jawr-eu Kalizaq-eu tsawrhaq lof-aer-euq tsawrhaq khoer yapyeuf ir-a. Heugar nar aqdui ha-anr yawmuiq paq-aer ghovshaw lar-euq mae. Nar aqdui ha aqnymr sarkaq jir ni-awr lawr, aqdui ha-euq Kalizaq armur lafkhoer nar myaqmyaq tiqpav nar, aqgar jawr khawf ni yawcuiv nga. Nar khoermirnae, Erpersu-euq meuq-anr jawr-eu Kalizaq-eu armur khoerdeuq ghaq baq luf-eu khoer Pawrluv siqnya luf nga. Ghaqkhaer Pawrluv aqjox aer nga laer nar, Miqyaer nuima tsaq-awr nuikhanr shir-eu lof-aer Yeqsur Kali-anr ghoe-awr aqdui aqyawf-euq zaq pyeuflarni Miqyaer yawbae ngae nae tserdov taq-euq mae. พระองค์ทรงกำหนดเราไว้ล่วงหน้าด้วยความรัก ให้เป็นบุตรของพระเจ้าโดยทางพระเยซูคริสต์ Iqnan aqdui ha yawqhar yawqha yawmuiq paq sharnoeq le nyir de. Nawr ngar iqnan Kalizaq pyeuflar-euq teu, aqdui Miqyaer-anr tser-euq pyeuflar laf? Maqngeur nar Miqyaer aqdui ha-anr tser-euq pyeuf-a? Miqyaer aqdui ha-anr tser-euq mae-awr lawr. Khoermirnae iqnan aqdui ha heu ghaq baq-eu aryamq khoer-eu lafkhoer jawrluf ngae, heu maqya ngaer-a de. Pawrluv nae Erpersu-euq Kalizaq armur-anr dawq ngaeqnaeq heu dawq maqya ngaer nga. Nar aqdui ha jir ni Miqyaer dawq ngaeqcawq-eu dawq bipyeuf kar-eu. Aqmeq ma yanyir-awq. Aqdui nae Miqyaer-anr tser-euq maqngeur-a. Miqyaer aqdui ha-anr tser-aq. Aqmeq. Aqdui Miqyaer-anr tser-euq maqngeur, Miqyaer aqdui ha-anr tser-euq mirnae aqdui ha daefzir lafkhoer shaqzanq aqgeu jeq laer parya daq lawr hawr khawf ni, ghaq baq-eu jeq nmr-aq maqcaev dzeur nya. Aqdui ha tsawrhaqzaq mir-aer cawqtoeq cawqdav baw-eu mae. Aerkhawf ni, aqdui ha heu maqya ngaer-eu tiqjeq-aq, aqdui ha Kalizaq pyeuflar-euq heu-aq, aqdui ha yawqhar yawqha Miqyaer-anr tser-euq maqngeur. Miqyaer-anr tsaqgeuf-eu maqngeur. Aerkhawf ni Miqyaer nae aqdui-anr tsaqtsov taq-awr, Miqyaer aqdui ha-anr tser-euq mae laer aqdui ha maqya ngaer-a de. Aqdui ha sharnoeq siq. Yawjeq majeq ja ma-awr lawr. Aqdui ha sanqpaq-anr mqpar-aer keuv ma. Haeqnymr aqdui ha-euq อำเภอ lafkhoer, นายอำเภอ aqdui ha jawrgar lar-awr nae, ngar nawq-anr laf-awr jeq nuikhanr shir nya, nawr gar mr nya mae, nawr yawduir ma-aer nya-eu tiq ghaq nga, ngar nawq-anr tser-awr, ngar nawq-anr khaer-awr nae heu jeq bimr-ir nya laer aqdui ha-anr bae, kurcawq lar maqngeur nar khaelar-euq nar, aqdui ha ปฏิเสธ ma laq? Ngar maqgeuf ngar maqjanr laer ปฏิเสธ ma. Ngaq nae aer-aq, euq lar guiqlanq-euq ma, nawr ngaq-anr noeqkeuv-awr nae nawr ngaq-anr tser naeqlaf-euq, nawr ngaq-anr nuima taq naeqlaf-euq, nawr ngaq-anr nuijan taq naeqlaf-euq laer aqdui ha laqkhaq tiq caer aqgeu tu-ir khawf ni-awq arlawr, or, pawrjeq นายอำเภอ ngaq-anr heulof-aer khaerlar, นายอำเภอ ngaq-anr heulof-aer noeqpoeq naeqlaf laer aqgeu tu-ir khawf ni aqdui ha khanqsaer jaev nya-eu maqnga. Heulof durni aqdui ha นายอำเภอ nae aqdui ha-anr maqngeur nar ผู้ว่า nae aqdui ha-anr bae heulof-aer tiqjeq nav khaer-awr nae tsaqtsov-awr bi mrlar-euq khoer, aqdui ha nuikhanr teunavni shir-eu ngeur ma-iq. Uqmir bae-euq Miqyaer aqdui ha-anr tsaqtsov-awr aqdui ha-anr tser naeqlaf-eu teu nuikhanr maqshir paq-aer ghae-eu jeq pyeuf nga aqyuif aqnyir-eu. Aqmeq ma aqyuif aqnyir-eu. Khoermirnae, Erpersu-euq meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur aqyawf ha Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq-euq ghanrcae jawrluf-eu khoer, yawmyaq pov aqdui ha dzaeq-aer, ngar iqnan Kalizaq jeq-eu poeq geufluf-a ler heu, Kalizaq geuflar-euq nae ngaqma ngaqda nae-awq ya ghawq-ir, Kalizaq geuflar-euq nae ngaq-euq maernmr aqyuif aqnyir deuq-awq ngaq-anr byae, ngar jeq poeq geuf geuf shaq-eu heu tiqpov aqnav aqdui ha yawmyaq pov heugar heulof-aer noeqlar-eu paq. Aerkhawf nae aqyuif aqnyir-eu, aqdui ha zifdan ni noeqtmq taq-awq ghaq, jan zif taq-awq ghaq, Miqyaer aqdui ha-anr tser-aq, aqdui ha Miqyaer-anr tser-euq maqngeur. Khoermirnae Erpersu-euq Kalizaq armur lafkhoer Pawrluv dawq heudawq ngaeq-eu-aq, เพื่อเป็นการยืนยันให้เขาได้มั่นใจว่าเขาเป็นผู้ถูกเลือก arlawr. Erpersu-euq meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur ghaqkhaer Pawrluv aermawf-eu heu-aq, nawmaf-anr Miqyaer nae tser-euq mae de laer ghaq bifmawf-eu nga. Haeq gar teu aqdui ha parhaw-iq kar-eu deuvyaq shif-anr bae aqdui ha tiqkawv lof-aer guima aqyuif aqnyir-awr arlawr. Tiq nyiq smr, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr sanrdui dui-eu lafkhoer, aqdui zaqyo-euq shiq baqdanae kakhof-eu jeq za-awr, iqbax pyaeqnaeq-euq jeq za-euq ma. Tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, ในพระเยซูนั้น เราได้รับการไถ่โดยพระโลหิตของพระองค์ คือได้รับการยกโทษจากการละเมิด โดยพระคุณอันอุดมของพระเจ้า Iqnan aqduimaf yawqghaq navluf iqbaxzaq pyeuf haw-eu tsawrhaq ma. Aqjeq laer mawf-eu nga. Teumae iqnan aqdui ha iqbaxzaq maqpar pyeuf nga arlawr. Aqmeq ma aqyuif aqnyir-eu. Aqdui ha iqbaxzaq pyeuf haw-euq tsawrhaq maqde. Aerkhawf ni iqnymr aqdui ha iqbaxzaq maqpar ngeur-eu le. Aqdui ha haeq gar hmq zifdan ni yajan-a, yaghov shaw-a de. เราต้องเชื่อมั่นและมั่นใจว่าเราเป็นผู้ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้า Aqjeq mirnae lof-aer nga laer nar, iqnan aqdui ha yawmyaq pov arlawr. Haeq tsawrmawq tsawrkhav deuq, tsawrmawq deuq tsawrkhav deuq jir tiq ghaq nav jawr nga tuq, nawmaf-anr ngaeq de-eu maqngeur de arlawr. Aerkhawf ni aqdui ha tsawrmawq tsawrkhav deuq dawq heu ngaeq-eu yawkawr nya arlawr. Ghawqmyaq myaq tiqpav yawqha-euq maeqlar-anr maqcu yan nya-eu mirnae lawr, ngaq lof dur mirnae aer ma laer. Ngar ni maeqlar-anr maqcu yan nya nya arlawr. Tiqpov aqnav ngaeq ma laer noeq-eu jeq maqngaeq, maqngaeq ma laer noeq-eu jeq ngaeqduv laf nya nya deuq tsawrhaqzaq lawr. Maqsiq, aqdui ha tsawrhaqzaq heu tsawrmawq tsawrkhav deuq iqbaxzaq nga nawr, iqbax guqjaq lar-euq nga, iqbax cawjaq lar-euq nga. Aqdui ha lof-aer dawq gaq haw-euq paq arlawr. Ngeur nar haw-a laq teu, nawmaf maqgaq haw-a laq? Tsawrmawq tsawrkhav deuq-or, nawmaf heu aqdui ha heu yayanr-a. Aqjeq mirnae laer-eu nar, ngeur ma, aqdui ha jir-aq ngae Yeqsur Kali-anr maqjan lar, Yeqsur maqhageuf-eu aryamq khoer lafkhoer-aq, aqdui ha iqbaxzaq pyeuf-awr jawrluf-eu mir-aer, iqbax aqdui ha-anr cawjaq, iqbax aqdui ha-anr guqlar nya-euq mae. Aerkhawf ni iqnan aqduimaf-euq teu jawrluf yawqghaq navluf, nawr ngar iqbaxzaq maqpar-aer pyeufle. Miqyaer lafkhoer tsawrshawr pyeuflar jir-euq le. Aqmeq ma aqyuif aqnyir-or. Ngar aer-eu lavlaq, iqnan aqduimaf iqbaxzaq maqpyeuf laer khoer iqbax maqmr mirnae laq maqngeur. Iqnan aqduimaf iqbaxzaq maqpyeuf-eu khoer-aq, aqdui-euq gharduq dzeuryaf-euq nyiq par khof-anr Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf lafyaq khoertav kamr shir naeqlaf-euq mirnae, aqdui ha-euq iqbax yawjawf yawlaf Aqdamq hawr Erbav-euq zir-anr nae nyawqtsaf nyawqtsaf-aer oe-euq iqbax khoer hmq mawq-awr maqlavsav nya-eu tsawrhaq arnavni nya-eu khawf maqlavsav nya-eu nargawr khoer hmq-aq, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq Yeqsur Kali laer kur-eu heughaq maqngeur nar, aqdui ha-euq iqbax maqtsiq shawr nya. Aqmeq ma aqyuif aqnyir-or. Khoermirnae Jarlif lafkhoer aertaq-euq lof-aer aqdui ha Yeqsur Kali-anr janlar-euq tsawrhaq yawqghaq navluf cawshawr pyeuflar-euq ma. Iqbaxzaq mqpaq ngeur le. Iqbaxzaq mqpaq ngeur-eu mirnae, iqbax-euq dawq maqngaeq ni yayanr nga nar aqdui ha cawpae cawleu nawq-anr daeq maqngeur de maqaer de. Maqsiq-ar jeq, nawmaf heu gaqhaw-euq paqler aqma deuq aqma deuq yawqha-euq zaq-anr daeq-eu khoer lawr lawr. Kuirkuiq ma teumawr, kuirkuiq zaq teumawr. Yawqha-euq zaq-anr aqkuiq daeq ma-iq nawr lawr nar aqgeu jeq nya ma-iq. Ngar mae aqyuif aqnyir-or, yawqha-euq zaq-anr aqkuiq daeq nar, yawqha jir ni aqgeu jeq pyeuf nga ma-iq. Nawqha aer-a de ngar aer mq-eu de. Haer-iq nar aqdui ha heu maqshar noeq-aer, yawqha-euq zaq-anr kuiqzaq kuiqma laer daeq-a nar, kuiqhu laer daeq-a nar, aer, ngar beu ngaq-anr baw-euq ngaqma ngaqda beu aqkuiq mae laer maqdur-aq ngar beu laer noeqpaq-awr lawr, zaqdeuq lawr lawr. Ngar mae aqyuif aqnyir-or, haer khoer iqnan aqdui ha iqbaxzaq mqpar pyeuf-eu mirnae, dawq ngaeq-eu heu lawr yayanr nga. Iqbax-euq dawq maqngaeq ni. Haer khoermirnae iqnan aqdui ha-awr lawr, Yeqsur Kali lafkhoer iqnan aqduimaf, Yeqsur hageuf-awr janlar-euq ngaenan nae de, nawr ngar iqbaxzaq mqpar ngeur le. Nar heu aqdui ha yawmyaq pov yawqha pyeuf-eu jeq-anr maqsiq nyani jawr-aq lawr. Ngar iqbax zaqle siq, ngar iqbax mrluf mir-aer ngar iqbax zaqle siq laer yawqhar yawqha-eu lof noeqnoeq jawr aqdui ha tsawrhaqzaq deuq. Maqsiq nawmaf gaqhaw-euq ngeur siq-awr lawr. Khaqdzerzaq tiq mawr, aqjeq khaqdzer banq-anr nae-euq gaka le-aq jeq. Gaka-euq nar, yaciv yama tiq mawr hawmawr-ir nga. Yaciv yama tiq mawr hawmawr-ir-euq nar, khaqdzer dzerzaq khoermawr yaciv yama-eu mawr nae cu huiq nga. Jar sheuq ha sheuq ha, aqjeq nar aqyawf-euq cawq yaciv yaya khoerdeuq nae huiqlar nga, khaqdzer dzerzaq heumawr. Nar khaqdzer yamawr huiqlar-euq nar, tiqnan laer khanqlanr bafleur nae hawngae, or, khaqdzer dzerma yaw-a jer nawq. Nar khaqdzer dzerma khoer yaw-eu mirnae, khaqdzer dzerzaq heumawr haw aer-a jer nar, arma ma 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 ma, ngar khaqdzer ma teumawr jeq-aer zaw nya nmr heu-aq laer, arnavni muiq-a bar yamawr nga teu laer. Nar tiqnan sair tiqnan huiqlar, tiqkhof sair tiqkhof huiqlar ngae tiqjawr, aqdanr ghanrlar sawq-aq jeq. Aerkhawf ni, yaciv nae huiqlar-euq mirnae awrlawr khaqdzer heumawr, aqyawf yawnya ma laer maqnoeq nga. Aqyawf khaqdzer ma laer maqnoeq nga. Tiqnan keuvlar ngae-aq awrlawr, aqkuiq tiq mawr coeqdov laf nae-euq taeqlar jeq. Aqjeq aqyawfmaf-anr bae lawr awrlawr. Nar aqyawf maqnoeq-aer, awrlawr aqkuiq cawqdov-a mirnae, arghoer ghoer armar mar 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 laer-euq, aqdanr khoer, aqjeq nga lavdov ghae nae-euq yawgor ghae nae yawdzeur nya-aq jeq. Nar aqyawf-anr noeqlar nga. Haer, ngar bu aqjox yawnya heu laer-euq, yawqhar yawqha zanqcaev shaw. Yaciv yama laer noeqnoeq jawr ngaq yawf nar. Aerkhawf ni yaciv yamq ngar aqyawf khaqdzer-a. Iqnan aqdui ha yawmyaq pov awrlawr, khaqdzer heumawr dzaeq-aer, yawqha aqjeq khaqdzer ma laer maqnoeq ni yaciv ma laer noeqnoeq jawr nga. Iqnan aqdui ha iqbaxzaq maqpar ngeur aqyuif aqnyir de. Nawr heu zifdan ni yajan duq-a. Aqdui ha iqbaxzaq mir-a, iqbaxzaq ma laer noeqnoeq jawr-euq nar, naef teu aqdui ha nuinoeq-anr siqnya-awr lawr. Nawr iqbaxzaq, iqbax guqdzaq lar teu, nawqma nawqda arhu ba khoerjeq heujeq lof ghae-euq mirnae, iqbax nawq-anr keuvle ngaq teu. Nar iqnan aqdui ha teu arjeq Miqyaer lafkhoer ghaq maqkhav deuq nar beu, ngeur mir-a, ngeur mir-a, ngeur mir-a, ngeur mir-a, ngeur mir-a laer, ngar iqbaxzaq mir-a, iqbaxzaq mir-a laer noeqnoeq-aer, iqbax-euq baoq khoer hmq nae aqduimaf-euq nuinoeq-anr bae bi kaflanr taq-awr nae ngar iqbax zaq le siq laer noeq-a nar, ในความเป็นจริงเราไม่ใช่เป็นคนบาป เราเป็นผู้ที่บริสุทธิ์ shawrjaev ni ghae-eu Miqyaer aqli aqbur pyeuflar-iq aqdui ha. Aqmeq ma aqyuif aqnyir-or. Erpersu-euq meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur aqyawfmaf Miqyaer-anr maqsiq nya lar-eu aryamq khoer-eu lafkhoer-aq, aqdeq mir-euq tanqpanq mawr kanr uqduq tanqtanq jawr ngaq yawqha. Nar aqdeq mir-euq tanqpanq mawr kanr uqduq tanqtanq jawr-eu mirnae aqyawfmaf teu Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrjeuq Pyeuf-eu mirnae, aqyawfmaf naeq-anr lawr lawr-aer tanqpeu aqmawr kawr uqduq tanq-anr huiqlar-euq mirnae, ngar iqbax zaq le siq, ngar iqbax zaq-ir siq, ngar yawjawf-ir siq, ngar yawlaf-ir siq laer noeq nga yawqha. Aerkhawf ni ghaqkhaer Pawrluv aqjeq aernaeq-a, iqnan nawr hawr nga, Yeqsur Kali lafkhoer nae tsawrshawr pyeuflar-euq ma. Aqdui ha iqbax zaq maqpar ngeur-euq ma. Khoermirnae, ghaqkhaer Pawrluv nae Erpersu Kalizaq mur ngaeq-euq dawq heu aqdui ha lafkhoer nae-awq, aqdui ha khawf ni ngaeqcawq-eu dawq bipyeuf kar-eu. Aqmeq ma yanyir-awq. Tov mae ngaq maeqnaeq-aer caw naeq aqsher ngar. Iqbax mrlaw-eu khawf, iqbax zaq maqpar pyeuf-eu ma. Tsawrshawr pyeuflar le. Aqmeq ma yanyir-awq. Iqnan aqdui ha Kalizaq mur lafkhoer iqbax mr khawf iqbax sar pyeuf-eu jeq maqloq-a laer maeqbanq-eu tsawrhaq dov-ar taq nae can-a. Maeqbanq-eu tsawrhaq heudeuq yaqyan-a. Aqdui ha iqbax mr-euq khawf, iqbax sar pyaeq-eu jeq maqloq-eu laer maqngeur-a. ทุกครั้งที่เรารู้สึก Arlawr, aqdui ha iqbax mr-euq mir-a laer noeqlar-euq nar, aqdui ha iqbax sar pyaeq-a. Jarlif lafkhoer aertaq 1 Yorhaq sanqbof deuvma 1 deuv yaghoe-anr, aqdui ha iqbax Miqyaer-anr jadov naeq-euq nar, Miqyaer-aq yawtsaq dawr Miqyaer mirnae, aqdui ha iqbax-anr tsiqshawr naeqlaf-eu mae laer aertaq aqyuif nyir de. Aerkhawf mirnae iqnan aqdui ha iqbax mr-euq khoer, tiqjeq maqngeur-a. Ngar tsawrshawr pyeuflar-euq ma. Ngar iqbax mr khawf iqbax zaq maqpar ngeur-eu mae laer saqlaq li kan maeq-eu mae laer teugar tov aermawf maqngeur de. Aqdui ha iqbax mr-euq nar iqbax sar pyaeq-eu jeq yasiq nya. Aqmeq ma yanyir-awq. Iqbax sar pyaeq-awr nae nar, aqkar ni shawq turlar ngae, iqbax khoer iqnan sar pyaeq-euq khoer hmq-anr aqdui ha maqmr ni maqtoeqciv ni aqjox ghae nae zanrpawr nya paq nga laer yazanr-aq nar, arlawr, yawqnan navluf iqbax kharmr ngae, iqbax sar pyaeq nar Miqyaer iqbax pyaeq naeq-a mae laer aer-eu mir-aer, iqnan khawf jaqmyawf maershuir shuir uqcif paw yufler ngae, Miqyaer-eu ngar jaqmyawf myawf mir-aer maqnoeq-aer, jaqmyawf myawf shaw nya ngaq iqbax pyaeq naeq-a Miqyaer-eu de. Yuf-aer nga nyiqshawq turduq-ar. Nyiqshawq khawf jaqmyawf myawf iqbax yawtiq hmq yufler ngae iqbax sar pyaeq ngar nar Miqyaer-eu ngar jaqmyawf myawf mir-aer maqnoeq-aer, jaq-ir tiqnan khawf iqbax-eu jaqmyawf myawf-eu yawtiq hmq par mr nga nar, Miqyaer-eu ngar iqbax sar pyaeq ma jaqmyawf myawf shaw-eu mir-aer taeq maqnoeq-aer maqmyawf ma laer noeq-euq ma aerkhawf myawf shaw-euq mir-a. Ngar jan le-awr lawr. Aqdui ha mar mar dir daefpov daefpar-eu Kalizaq pyeuf-eu nar, iqbax aqyawf yawoer hmq-anr tae zir gani mr maqjawr-a. Aqmeq ma. Zir gani mrjawr-eu khoer noeqpov noeqpar-euq iqbax maqngeur nya. Arjeq noeqpov noeqpar-euq tsawrhaq maqngeur nya. Khoermirnae iqnan aqdui ha ทุกครั้งที่เราทำบาป สารภาพกับพระเจ้า และกลับใจใหม่ noeqpov noeqpar, noeqpov noeqpar-aer-eu khoer-aq, iqbax aqyawf yawoer hmq-anr maqmr pov-ir ni aqjox-aer ghaqler nya paq nga laer haeq-eu maqya laejae-a lawr lawr. Khoermirnae aqdui ha heu yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer tsawrshawr pyeuflar-euq ma laer ghaqkhaer Pawrluv nae aer-euq dawq-anr aqdui ha tiqkawv lof-aer hageuf kar-eu. Haeqgar-eu tu guiqlanq yawdzanr baqdanae laer arlawr, Erpersu sanqbof deuvma 2 deuvyaq 1 hawr-eu 10-anr garkawv hmq mawrlar-eu mae. Aqdui ha deuvyaq 3 tiqkawv lof-aer gui kar-eu, smr oe ngaq laer arlawr, tiq nyiq smr. Khoerngae, aqdui khawf aqyawfmaf-euq lafkhoer keuq-awr, shiqshaq-eu nuikhanr tiqshir mr-awr, nuinoeq hawr-eu shiqshaq khar lov lar-eu jeq mr-euq ma. Aqdui khawf aqcawq khar pyeuf-eu jeq pyeuf-awr, nuima paer-eu jeq-eu zaq pyeuf yaf-euq ma. Aerkhawf, ghawqshaq gaq-eu jeq sanr-eu Miqyaer-aq, aqyawf-euq huiqdui dui-eu gaq-eu jeq nae aqdui-anr gaqnaeq laf-awr, aqdui mrbanq lavbanq-euq lafkhoer shirdzeur-euq khawf, aqyawf aqdui-anr Kali naeq-aer yawdaef bidaef lar naeqlaf-euq mae. Guiqlanq yawdzanr baqdanae nawmaf kakhof-eu jeq za-euq mae. Aqnymr taq-iq paw tiqkawv lof gui ma arlawr, tiq nyiq smr. เมื่อก่อนเราทุกคนเคยประพฤติเหมือนพวกเขาตามตัณหาของเนื้อหนัง คือทำตามความต้องการของเนื้อหนังและของความคิด โดยวิสัยแล้วเราจึงเป็นคนที่สมควรได้รับการลงโทษเหมือนอย่างคนอื่นๆ แต่พระเจ้าทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตา พระองค์ทรงรักเราด้วยความรักอันใหญ่หลวงของพระองค์ ถึงแม้ว่าเราเป็นคนตายเนื่องจากการละเมิด พระองค์ยังทำให้มีชีวิตอยู่ร่วมกับพระคริสต์ พวกท่านได้รับความรอดแล้วด้วยพระคุณ Erpersu meuq-eu jawr-eu Kalizaq armur Tiqpov tiqnav aqdui ha jir ni maqshar noeq nar, aqdui ha nae khawf jav nya-eu garkawv pyeuf nga-awr lawr. Ngar kakhof jeq za dzeur-euq ma. Ngar iqbaxzaq mqpar pyeuf-eu ma. Aqdui ha-eu gar lof noeq-awr nae, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu khoerdeuq iqbaxzaq-a siq, siqbur lanma-aer jawr-ir mae teudeuq-aq laer-euq ciqcaev-eu jeq dovlar. Aerkhawf ni marmar dir lef nae, aqdui ha jir ni iqnan Yeqsur Kali-anr maqsiq nya lar-euq khoerdeuq nae maqbeugar yar, dzeur yaf ngae lawr. Aqmeq ma yanyir-eu khoerdeuq kharngeur-iq khoer-aq, siqbur lanma-anr ya ir khawf ni kharngeur ngaq nae tiqjeq maqtaf. Smq nar nar laer maqngeur. Khoerdeuq siqbur ma ir-eu geur mae tsaq mae laer maqngeur. Aqdui ha kakhof-eu jeq za-euq khoer-aq, Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqdui ha siqnya lar-awr janlar-awr kakhof jeq za-euq le. Dzer-aq ngae aqdui ha khawf khoerdeuq nae maqbeugar. Iqnan aqdui ha marmar dir-aer lef nar, daefjeq daefkawv mrjeq mrkawv aqyawf nan aqyawf daef taf-eu jeq daef-awr jawr-eu teu-aq, Yeqsur maqsiq nya-eu khoerdeuq nae maqbeugar ni daef-awr lawr. Nawr hawqjaq ma. Hawqjaq ma. Miqyaer maqsiq nya deuq jaq mae-aq? Ircuf dawr mae-aq khoerdeuq? Nawr dawr ma. Nawr yufkhav baw ma. Khoerdeuq yufkhav mae-aq? วิถีชีวิตประจำวัน aqyawf nan aqyawf daefjeq daefkawv teu khoerdeuq nae mqbeugar aqdui ha shiqshaq jir tiqkawv lof piluf-eu mir-aer. Aerkhawf ni iqnan aqdui ha khoerdeuq nae beugar-eu tiqjeq-aq, aqgeu jeq nga, iqbaxzaq mqpyeuf. Aqgeu ngeur yamq shir khawf ni mq khoertav jawrler yawduq baw-eu le aqdui ha nar. Aqmeq ma yanyir-awq. Aerkhawf ni khoerdeuq maqngeur-a siq. Aqdui ha lof-aer dur gar nae maqdur ler-eu tiqjeq jav saflar paw-euq garkawv teu mq beugar-eu taef mae. Aqdui ha pyur loq mir-a. Yawmyaq ghaq maqloq jeq nya-awr lawr. Aqdui ha pyur loq mir-a. Miqyaer maqsiq nya deuq loq mae-aq? Nawr nymr mae siq yamawf mir-a. Maqya mawf yawmyaq jawr nya-eu gar-awr lawr. ความต้องการฝ่ายเนื้อหนัง siq-aq jir paw za mawf geuf mawf-eu jeq-aq maqbeugar yar. Aqdui ha khawf ni Miqyaer maqsiq nya-eu khoerdeuq nae, aerkhawf ni beugar-eu-aq, aqdui ha Yeqsur Kali za-euq khoer beugar-eu taef-a. Iqnan aqdui ha-eu gharduq ghaqkhaer Pawrluv Erpersu-euq meuq-anr jawr-eu Kalizaq mur deuq-anr saftif bif-eu jeq pyeuf nga heu, nuinoeq bif-eu jeq pyeuf nga. Nawmaf de, nawmaf de, nawmaf de, iqnan cawshawr pyeuflar-euq ma, nawmaf mq khoertav jawrler dzeur-eu ma laer nuima taqhuiq. Aqdui khawf ni khoerdeuq nae mq beugar. Dzeur yaf ngae aqdui ha khawf ni khoerdeuq khardaef-eu lof-aer daef. Khoerdeuq aqdeq mir-euq tanqpaw aqma-anr uqduq tanq nar-eu deuq khawf ni tiqkawv lof tanq-euq ma. Iqnan aqdui ha Kalizaq-awr lawr, heu hmq-anr yashar noeq nga ต้องตระหนักเรื่องนี้ nar aqdui ha-eu gar lof-aer noeq nar, aqdui ha nuima-eu gar lof pi-euq nar, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr ghawqshaq gaq-eu, saflar paw-euq ghawqshaq gaq-eu jeq nae hawmawr nae, aqdui ha-awr lawr, maqsiq nawr hawrjeq aqdui ha jawrgar, haiq ghaq dawrcoeni narhaq-iq de, yawqha yawqha saqjav zif nae aqlaf bi cawq dir ghae. Aqdui ha-euq pu-anr jawrluf-eu tsawrhaqzaq Miqyaer-anr maqsiq nya-eu deuq-eu gharduq, nawq-euq pu lafkhoer-euq gharduq guiqlanq shar caw luf ma-aer deuq aqlaf cawq dir naeq-a sher. Saqjav zif lafkhoer cawq dir de. Aqdui ha-euq pu lawr Miqyaer maqsiq nya-eu gharduq khanqlanr nae, khoerdeuq-eu saflar smq gar khanqlanr nae guiqlanq shar caw luf ma-aer deuq aqlaf cawq dir naeq-a sher. Maqcawq dir-eu deuq maqnoeq lar-euq mirnae nga-awr lawr. Ghaq bif ma, maqcawq dir-eu deuq-or, guiqlanq shar caw kar-euq. Nar iqnan aqdui ha Kalizaq laqkhaq caer geu dawqcaf gaq-eu teu-aq, aqdui ha Kalizaq myaqmyaq tiqpav saqlaq-eu gar laer noeq-a. กรรมการ gar taef-a teu-aq laer maqir nar maqngeur-a. Iqnan aqdui ha dawq ngaeq-eu maqnya, Miqyaer garkawv teu nar maqja nya-euq khawf, nawr ngar ceucir maqcir ni tiqjeq mrnya-eu khoer-aq, aqdui-euq pu-eu gharduq guiqlanq shar caw teu tiq mrnya-eu mae. Aqmeq ma yawnyir-or, ngar yawqnan navluf awrlawr ngaq-euq pu lafkhoer jawrluf-eu ngaq jeq tsawrjeuq jawr-a. De ngar jawrgar de pafpawr pu teu bicmq taeya-iq lawr, maqmuiq nae pawdov le ur yawduq ma jawr-a. Kawvlawr nar lafbuiq tiqdeuq laer jawr-a, uicuiv awrlawr nar meuqseuq aqkaq. Ngar yawqshawq navluf ngaq-euq pu lafkhoer gar heudeuq gharduq guiqlanq shar caw-e, tsawrjeuq aqyawf jeq aqyawf tsawrjeuq, meuqseuq tsawrjeuq nar Miqyaer maqsiq nya laer nga laer-aq, uqduq nymr, paqbawr pu uqduq tanqnymr smr siq jav, meuqseuq-eu uqduq tanqnymr de. Aerkhawf ni, meuqseuq nar, aqyawf ha Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq myaq tiqpav jawrluf nga siq nar, Taiyaq deuq nar, Kalizaq tiq ghaq maqjawr-a siq. Bicmq deuq, kawvlawr jir ni Kalizaq tiq ghaq maqjawr-a siq. Haeqnymr aqdui ha aqkaq jeq ngaq-euq Kalizaq 30 yawf jeq ni jawr, gmqdawr aqlanr laer tiqdeuq jawr-a. Khoermirnae, heu smr jeq-eu tsawrjeuq heu Miqyaer-anr maqsiq nya. Haer khoermirnae, aqyuif aqnyir aqdui ha heu guiqlanq shar caw-eu heu aqyaer huiq-a nar, nawr ngar iqnan byov-ir taq-euq saflar khoerdeuq-eu ghaqduq tiqjeq maqjir nya laer tov Miqyaer noeq-a de. Euqlawr aqdui ha beu aqkaq-eu tsawrjeuq mirnae, bicmq kawvlawr-eu deuq beu, สวัสดีครับ laer lof ngaeq-ir paq lawr. Aernya-anr laer aerlar nga khoer aqgeu jeq aer nawr teu laer lawr, dawqma lawr-eu mirnae lawr. Hawrjeq haegar, ngaq da hawr ngaq-euq tsawrmawq kawvlawr-euq dawq ngaeq gar tiqpov iqnan uir uir jawr-eu nga-awr lawr. Aqgeu jeq laer ngaeq laer, kawvlawr-euq dawq maqngeur, bicmq dawq-iq uicuiv keuq gar dur. Bavbav nar aqkaq dawq-iq ngaeq dov laf laer lof-aer ghae jawr-a. Tsawrmawq tsawrkhav-eu deuq lawr lawr. Euqlawr aqdui ha dawq maqngaeq nya-eu mirnae, aerkhawf ni aqdui ha dawq maqngaeq nya nga laer aqkaq-eu dawq aqdui ha siqnya-eu dawq nae aqyawfmaf gharduq guiqlanq shar caw nya nga. Aqmeq ma yaqnyir-awq. Khoermirnae Erpersu meuq-eu jawr Kalizaq armur khoer aqyawfmaf ciqcaev ciqcaev เกิดการเปรียบเทียบ เราดีกว่าคนที่ไม่รู้จักพระเจ้า arlawr, Miqyaer maqsiq nya-eu deuq daq siqbuir ma ir-awq tiqjeq maqngeur-a laer, ngar yale nar-aq ma laer. Iqnan aqdui ha nuima-eu siq anr-eu heu maqmuiq-a arlawr. Aqdui ha-euq pu gharduq guiqlanq shar caw kar-eu arlawr. Haeq gar tuirpar hawcav-iq kar-eu yaqnyir-aq arlawr. Deuvyaq khof-anr bae tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr, Miqyaer aqdui-anr Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer bi ghofdaef lar-awr, Yeqsur Kali-euq lafkhoer mq-eu khoertav aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer bi nuir naeqlaf-euq mae. หนึ่ง สอง สาม และพระองค์ทรงทำให้เราเป็นขึ้นมาด้วยกันกับพระคริสต์ และทรงให้เรานั่งด้วยกันกับพระองค์ในสวรรคสถานในพระเยซูคริสต์ Iqnan aqduimaf-euq tiqjawrluf yawqghaq navluf sharnoeq siq nawq. Iqnan-aq, heu aqdui ha nuijan nae ir-a de. Nawr iqnymr daef ngae nae ngar mqtav mirkhanq jawr ma laer jan nar, nawr mqtav mirkhanq jawr-eu mae. Aerkhawf ni nawr iqnymr ngar mq khoertav maqya jawrler-a siq, mirtsaq tanqkhawr-eu siq-anr jawrluf le siq. Aerkhawf ni aqkar tiqnan-aq, ngar Yeqsur nae ya jawrler ma laer aqdui ha lof jan nar khawf heulof-aer pyeuf-eu mae. Aerkhawf ni ngar nar, ngar nar de, ngar nar haeq laer jan le yaeq nya. Mqtav mirkhanq-anr jav-eu jeq, mirtsaq tanqkhawr siq-anr gheu ka lef-awr, ngar mq khoertav jawrluf le laer. สิ่งที่มีอยู่บนสวรรค์ อยู่บนโลกนี้ เพราะความเชื่อ Ngaq gharduq nar lawr lawr. Mqtav mirkhanq-anr kharjav-eu jeq khoer dawqtawvluf, iqnymr ngaq gharduq-aq mirtsaq tanqkhawr siq-anr bi jav taq-awr nae, iqnymr mirtsaq tanqkhawr-eu siq-anr aqkar maeqhu mq khoertav le-awr nae pyeuflar-eu jeq garkawv oertuv ymq dzaw luf le, ymq poeq luf le, ymq luf le nar, nuijan lafkhoer nae. Gawrlof nar, saqlaq teughaq buq uqyaer ghardur nya teughaq laer teughaq nar ciqcur sar ni bafleur nae haw ghardur nga lawr. Ngar naeq nya de. นี่คือความจริง Iqnan nawr ngar aqjox-aer jan-eu aqyaer huiq-aq, ngar aqkar nuisar paeq shir-awr nae hawr taef mq khoertav, aqjeq shir-awr nae hawr mq nar mq khoertav maqya jawrler laer nawr-eu gharlof-aer jan-euq nar, aqjeq laer arbar aqgeu jeq laer mawrlar laer nar, aqyuif nyir de. Iqnan aqdui ha marmar dir nar de, Miqyaer aqdui ha-anr aqkar aqdui-euq saflar mq khoertav bijawr lar-awr nae, nuisar of nuisar za laqkhaq caer-eu byan kuf-eu jeq biza mawf-eu taef maqngeur-a. Aerkhawf marmar dir nar, mq khoertav marmar dir aqdui ha-euq daefzir lafkhoer tiqjeq-iq nymr jeq maqjav, tiqjeq-iq teq-eu jeq maqjav, tiqjeq-iq ghaq baq-eu jeq maqpar jav mae laer aqdui ha jan-eu ma. Aqdui ha-euq daefzir lafkhoer loq-eu byan-eu kuf-eu jeq mq khoertav jav-eu mae laer. Aerkhawf ni de, aerkhawf ni de, marmar dir Miqyaer-euq nuima nar, aqdui ha mirtsaq tanqkhawr-eu siq-anr jawr ngae nae, mq khoertav jav-eu jeq khoer tiqbyan tiqlof bifnaeq jir taq-awr nae, aqdui ha mq khoertav khoertuv yale gar maqbi dawqkeuvni, aqdui ha mirtsaq tanqkhawr-eu siq-anr daef ngae nae, mq-anr jav-eu jeq mirtsaq tanqkhawr-eu siq-anr bi javle taq-awr, aqdui ha mq khoertav yajawr ler-euq jeq-aer, nuisar za-eu laqkhaq caer-eu jeq aqdui ha daef ngae nae biza taq-a. Aqmeq ma yawnyir-or. aqdui ha jan gar aer-a nar, สิ่งที่อยู่บนสวรรค์ในโลกนี้พระเจ้าประทานให้แล้ว Nawr jawrshar maqdov ni jawrle laf. Mq khoertav le ngae jawrshar maqdov maqbaw-a. Ngeur mae-aq, iqmuiq jawrshar dov taef-a. Aerkhawf ni aqyuif aqnyir-or, ngar jawrgar piq tiqpiq jawr-a. Mirnuiv 6 nuiv khof, 6 nuiv khof maqsiq shir-aq lawr, aqyawf 80 khof dzaeq-ir-a. Ngaq pyaq nae aqkhof nymq-a. Ngaq khof aqyawf hawrjeq-a le aqduimaf kaq nae jawrkur-a teu, safli le-a le safli, หอบหืด pyeuf-a le-awr lawr. Safli le laer kur mae, หอบหืด lawr, safli laer kur mae-awr lawr. Aqyawf khoer nargawr khoer jir ni pyeuf mawf-a. Nar arkhof khof lar-eu par ngeur laer lawr nar, aqyawf teu jawrnan, jawrnan laer keuvlar-euq nar de, arkhof 80 khof dzaeq-ir-euq khoer, marmar dir laer maqluv nya-eu laer maqngeur nar, uqduq tanqnymr-anr maqlar ni maqbi-a de aqkhof. Nar, tiqpov tiqnav aqyawf-anr bae narhaq le nga. Aqkhof laer, nawr bu jawrshar maqluv laer maqbaw jeq ngaq-awr khof-a laer narhaq-awr lawr. Aqgar ngeur nya aqli saqlaq-awq laer lar, mrshawq khawf maqlar mawf gar lar-euq ma laer. Aerkhawf ni-euq ngar jawrshar maqdov laer maqnoeq, Miqyaer ngaq-anr jawrshar bidov lar-euq mae laer noeq-eu mirnae turlar-awr nae, can coer maqcan coer khawf, awr lawr zaq nae-awq lokeu nae bi tawq ha lar nae uqduq nymr nuirluf-eu ma laer lar. Aqjeq laer aermawf nga. Aqdui ha jawrshar dov maqdov khoer-aq, aqdui ha nuinoeq nae ir nga nar, jawrshar maqdov ni jawr-euq khawf ngar jawrshar dov ma laer noeq-eu nar, jawrshar dov nga tsawrhaqzaq. ทุกอย่างอยู่ที่ความเชื่อ อยู่ที่ความคิด. Khoermirnae iqnan aqdui ha mirtsaq tanqkhawr-eu siq-anr daef ngae nae, Miqyaer-euq guiqlanq tiqbyan tiqlof mq-anr jav-eu jeq khoer tiqbyan tiqlof biftaq jir-aq. Nawr aqgeu jeq loq nya nar, marmar dir nar-awr lawr aqdui ha Kalizaq, iqnymr ngar yawqhar yawqha ya aer-eu nar, ngaq gharduq-aq, mirtsaq tanqkhawr-eu siq-aq, tiqjeq loq-eu jeq laer maqjav nya. Loq-eu jeq laer maqjav nya. Yawqjeq navluf Miqyaer ngar khar loq-eu jeq biftaq jir-euq mirnae, nuijan-eu lafkhoer ngar yawqjeq navluf javkuf jir-euq ma laer jan-awr daef-eu mirnae, ngaq gharduq-aq tiqjeq loq gar maqdur nya. Nar aqdui ha-eu gar lof-aer Miqyaer lafkhoer nuicaev bif-awr zifdan ni lof jan-euq nar, aqdui ha daefzir lafkhoer aqgeu jeq can tae lar. Laqkhaq caer-eu navmaqtser poeq-eu nuisar of jeq jav nar, nuisar of jeq-awr laqkhaq caer-eu jeq beugar aqyuif nyir de. Ngar iqjawr nav aer ma-awr jeq nga Kalizaq mur lafkhoer-awr lawr, aqdui ha โทรศัพท์ iPhone 40,000 50,000 deuq gar teu za-euq nar, bala tiqsiq nyiq siq lafkhoer ar laqkhaq caer laqkhaq caer laqkhaq caer laqkhaq caer. Jar aqkar ni aqkhof tiq lor par dovlar-eu nar, arghoer khoer hmq jir yamawf, heu hmq-anr nae arpoeq gar kar shawr. Laqkhaq caer-eu jeq byov-ir-awr, nuima lafkhoer myav jir jir-eu jeq dovlar-awr nae, khoer hmq tae mir mawf-eu mirnae, nuisar aqjox par of nya. Aerkhawf ni, haeqnymr ngar ymq lo โทรศัพท์ awr lawr, Oppo teugar teu 2020 oeq khof byanlar-euq ma. Ngar bo yawqnan nav-euq yawjeq ngaq-euq โทรศัพท์ teu bo nuikhanr shir shir, mirnan hawr za siq, nan hawr zeur siq laer-euq aqcawq arbar tawq nar arbar tawq nya. YouTube haw mawf nar YouTube khawf aqyawf tiqkawv lof-aer, sardar ngaq muir baf poeq-eu โทรศัพท์ lof aqyawf tiqkawv navni ymq poeq nya-eu ma. Aqgeu jeq beugar. Aqmeq ma aqyuif aqnyir-or. Khoermirnae iqnan aqdui ha, awr lawr, heu hmq yasiq nya taef. Iqnan aqdui ha, Yeqsur Kali-euq lafkhoer janlar-euq teu-aq, aqkar shir-awr nae mq khoertav jawrler-eu nuiler khoer hmq-anr taef maqngeur. Mirtsaq tanqkhawr-eu siq-anr mq khoertav gheu ka le-awr, aqdui ha mq khoertav jawrluf ma laer yajan-a taef. Aqmeq ma aqyuif aqnyir-or. Khoermirnae, tiqjeq dzaq-aer nar, shirgar maqtaeq mawf nya-awr lawr. Mirtsaq tanqkhawr siq uqma byarzir bijawr naeqlaf nmr laer noeqpaq ghae miqnya aqduimaf gharlof noeqlar-euq nar. Aerkhawf ni, iqnan aqdui ha Kalizaq tiq ghaq nar Miqyaer-or ngaq-anr sheuqkhof naeq-a sher laer aqjeq mirnae aer nga khoer. Mq khoertav khoertuv ardzaeq mardir noeqtmq taq-awr nae mq khoertav shir-awr nae mq khoertav jawrler gar taef noeqtmq taq-euq mirnae-a khoer. Aerkhawf ni, aqdui ha daef ngae nae ngar mq khoertav jawrluf ma laer jan-awq sher. Maqshir mawf-a. Aqmeq ma aqyuif aqnyir-or. Erpersu sanqbof deuvma 2 deuvyaq 8, 9 tiqkawv lof-aer tiqkawv lof-aer, nawmaf jan-eu lafkhoer guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-euq mae. Yawqha-euq baqdanae maqngeur-aer, Miqyaer nae bifnaeq-eu lafsawq pyeuf-eu mae. Mr-awr shar-eu baqdanae za-euq maqngeur-eu mirnae, tsawrhaq tiq ghaq-iq khanqsaer jaev khar maqza. หนึ่ง สอง สาม เพราะว่าท่านทั้งหลายได้รับความรอดแล้ว โดยพระเยซู โดยทางความเชื่อ ความรอดนี้ไม่ใช่มาจากตัวท่าน แต่เป็นของประทานจากพระเจ้า ไม่ใช่มาจากการกระทำ เพื่อไม่ให้ใครอวดได้ Aqdui ha Jarlif lafkhoer haw-euq nar, haeqgar heu mae aqyuif nyir de. Nawr ngar sharnoeq sher. Nawr ngar sharnoeq sher. Iqnan aqdui ha kakhof-eu jeq-eu garkawv-anr tafler-awr nae awr lawr. Kakhof-eu jeq-eu garkawv-anr tafler-awr nae, yawmyaq ghaq, yawmyaq pov, aqdui ha ngar heujeq mrnya heujeq mrnya-eu mirnae, ngar mq khoertav yajawr ler-euq le laer aqdui ha gar lof-aer noeq-a. Aerkhawf ni aqdui ha-anr ghaq bif nya awr lawr. Nawr ngar mq khoertav jawrle-eu kakhof jeq za-euq teu-aq, aqdui ha yawqhar yawqha mr-awr laejae saeflef-awr za-euq kakhof-eu jeq maqngeur. Yeqsur Kali mirtsaq tanqkhawr-eu siq-anr maqdaef le lawnmr-aq, aqdui ha khawf ni iqnan Miqyaer-anr maqsiq nyani daef-eu khoerdeuq nae mq beugar ya. Shir nar aqgeu ngar ya shir-eu khawf, shiqbuir lanma-anr yajawr-eu ma. Aerkhawf ni iqnan aqdui ha Sanqpaq Yeqsur aqdui ha gharduq mirtsaq khoertav daefle-awr lafyaq khoertav kamq shir naeqlaf-euq mir-aer, Yeqsur Kali-anr hageuf-awr janlar-euq baqdanae mq khoertav le-eu teu-aq lafsawq pyeuflar. Aqmeq ma yanyir-or. Lafsawq yahaw-euq deuq yawqha nav siqnya-eu mae. Lafsawq aqyawf ngaer ngaef-aer ghae-eu mrmyawf-a. Yeqsur hawyoer-euq khoertav maqbi katur-euq lawnmr-aq, aqdui ha kakhof-eu jeq miqza ya. Aerkhawf ni aqyuif nyir-or, aqdui ha kakhof-eu jeq za-euq heu, nawr ngar aqjeq mirnae kakhof-eu jeq za-euq le laer, haeq hmq siqduq-euq nar de, aqdui ha yawmyaq pov lawr lawr iqbax mr ngae lawr. Or, ngar mq khoertav mqpar ya le-eu mir-a laer maqnoeq lar de. Iqnan nawr Jarlif lafkhoer aertaq-euq lof-aer janduq-awr nae jawr-euq ngeur lawq nar. Haertur mae iqnan aqdui ha kakhof-eu jeq za dzeur-euq mirnae, tiqjeq yawmuiq jeq mr-eu jeq laer mqpar loq mir-a teu beu laer, dzer aqngae pov jir ni aqdui ha garkawv heu mq ja sawr-euq ma awr lawq. Aerkhawf ni khoerlof-aer maqngeur ya. Haegar deuvyaq tser-anr, awr lawq, deuvyaq tser-anr, Erpersu sanqbof deuvma 2 deuvyaq 10-anr, arbar tiq hmq mawrlar. Haegar teu aqdui ha tiqkawv lof gui ka-euq deuvyaq 10-anr bae tiq nyiq smr, aqdui-aq Miqyaer-euq lafzar ma. Yawbae ngae nae aqdui-anr bimr-eu laer laeqhmq taq-euq yawmuiq jeq-anr aqdui mrmr-aer daefni, Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqdui-anr baenaeq laf-euq mae. Taqpaw tiqkawv laer tiq nyiq smr. เพราะว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ ที่ทรงสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์ เพื่อให้ทำการดี ซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ก่อนแล้ว เพื่อให้เราดำเนินตาม Uqshir-aq, kakhof-eu jeq-aq, Yeqsur-anr jan-euq mirnae kakhof-eu jeq za-euq mae. Aqdui-aq yawqhar yawqha laejae-awr mr-eu shar-eu baqdanae za-euq maqngeur-a laer aer nga awr lawq. Nar khoermirnae, iqnan aqdui ha tiqghaq nar paraer-eu mae nar, or tov nar ngar iqbax tae mr daef-awq mir-a laer. Khoerlof maqngeur-a. Aqdui ha Jarlif-anr gui nga yagui jir-aq lawq lawq. Deuvyaq ghoeq-anr taer gui keuv-euq nar euq ngeur mae. Aqdui ha yawqhar yawqha mr-awr shar-awr za-euq maqngeur mir-a, tiqghaq nuima huiq khar maqza. Aerkhawf ni, khardaef mawf-eu lof-aer daef ya mae laer aermawf-eu maqngeur-a nar de. Haegar Erpersu sanqbof deuvma 2 deuvyaq 10-anr Miqyaer aqdui ha-anr baenaeq laf-euq khoer-aq, aqgeu jeq bimr laer bae-a laer, yawmuiq jeq mrmr-aer bidaef-eu laer baenaeq laf-euq mae laer aertaq taeq. Kakhof-eu jeq zadzeur-awr nae yawmuiq jeq mrmr-aer bidaef-eu laer aqdui ha-anr baenaeq laf-euq mae. Aqmeq ma yanyir-or. Nawr khardaef mawf-eu lof-aer daefnya mae laer tov maqngeur ya. Iqnan aqdui ha Kalizaq hmq yaghof shawq-a lawq. Aqdui ha yawmuiq jeq mr-eu khoer-aq, mq khoertav le-eu laer mr laejae-eu maqngeur. Mq khoertav yale dzeur yajawr le dzeur-euq mir-aer, Aqkar maeqhu tiqnan Miqyaer-euq maeqshi le ngae mrpaeq lafsawq za-eu ghaqduq mr-eu laer laejae le. Aqmeq ma yanyir-awr, aqdui ha-eu gar heulof-aer siqnya shaw-euq nar, yawmuiq jeq mr-aq, Miqyaer-eu gar mr-aq, aqdui ha heu hmq maqnoeq paef-euq khoerkeuvni-aq, yawmuiq jeq mr khoer aqjeq poeq mr-eu ngar mq khoertav yajawr ler dzeur-euq ma laer yawcuq cuq laer yawnymr nymr laer haeq gar lof noeq-a nar, heugar lof noeq-eu mirnae, เราจะไม่มีใจที่ตระหนักว่าเราต้องทำความดี ใช้ชีวิตเป็นที่ชอบพระทัยของพระเจ้า Aerkhawf ni iqnan aqdui ha, ngar mq khoertav yajawr ler ni yawmuiq jeq mr maqngeur. Yajawr ler dzeur-euq mir-aer ngar yawmuiq jeq mr-awr, aqkar maeqhu tiqnan Miqyaer mirkhanq ler ngae mrpoeq lafsawq zani ngar mrluf ma laer heugar heulof-aer noeq-awr jan-euq nar arlawr. Taqnaqkaq-anr bae pyur jeqhmq taq-ir-eu deuq, arheumyav nar ghaqma mqpar jeqhmq ma laer noeqhaw ma. Maqnoeq haw arlawr. Kharpov za-euq uicuiv aqnav bir dov-awr nae, taqnaqkaq khoer-aq, tiqjawr byanlar mqbaw-a jeq. Taqnaqkaq aqdui ha pyur jeqhmq taq-eu khoer lawr lawr. Armyavni khawf, ร้อยล้าน พันล้าน หมื่นล้าน แสนแสนล้าน เอามาเถอะ มีที่ฝาก วันนี้เราสะสมความดีบนสวรรค์ Armyavni khawf maqlof-a. Aqmeq ma yanyir-awr. Iqnan nawr pyur pov-awr taqnaqkaq jeqhmq taq-euq nar, aqkar ni shawr paeq, nawr mawq-ir ngae ngar mawq-ir ngae maqngeur nar aqdui ha tiqjeq aqnav loq lar ngae, yawqjawr navluf aqdui ha yurdov-ir nya maqnga. Khoerlof durni, ธนาคารแห่งความดีบนสวรรค์ ไม่มีวันเต็ม ทำความดีสะสมไปเรื่อยๆ เพื่อบำเหน็จบนสวรรค์ Iqnan aqdui ha-aer ghaq heulof bifnaeq mawf nya-awr lawq. Haeqgar par gui kar-euq Erpersu sanqbof deuvma 4 deuvyaq 17-anr nae 24-anr keuvni garkawv tiq mawrlar khoer aqgeu jeq nga aernar, tsawroer hawr-eu tsawrshuif aqjeq tiqkawv lof-aer gui kar-euq deuvyaq 17 bae tiq nyiq smr. Taq paw tiqkawv laer tiq nyiq smr. เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าขอกล่าวเช่นนี้ และยืนยันในองค์พระผู้เป็นเจ้าว่า อย่าดำเนินชีวิตแบบเดียวกับที่พวกต่างชาติดำเนินกันอีกต่อไป คือมีใจจดจ่ออยู่กับสิ่งไร้สาระ Iqnan aqdui ha mq khoertav jawrler dzeur-euq tsawrhaq deuq yawqghaq navluf, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu khoerdeuq jeq-aer maqya daef nga. Miqyaer-anr maqsiq nya-eu khoerdeuq-aq tiqjeq gardanr maqtsoeq-eu jeq-anr povluf, yamawf, geufmawf, garma-eu kanr daefluf-a laer nga. Teumirnae iqnan aqdui ha Kalizaq deuq yawqghaq navluf yawqyawq sharnoeq nar nymr pov-aq, ว่าเราจดจ่ออยู่กับเรื่องไร้สาระอยู่ไหม Tiqjeq gardanr maqtsoeq-eu lafkhoer daefluf ma laf aqdui ha. Iqnan aqdui ha tiqjeq gardanr maqtsoeq ni daef-eu ngeur nar, khoerlof maqya daef nga. Heugar heulof aer-euq nar, arlawr aqdui ha yawqhar yawqha sharnoeq sher-iq nyi-awq. ความรับผิดชอบของแต่ละคนต่างกัน Yawqha-euq tiqghaq tirghaq-eu gar lawq lawq. Aqduimaf aqgeu jeq laer pyeuf lawr khawfni มันมีความรับผิดชอบของมัน Arlawr aqdui ha aqgeu jeq-eu gar mr lawr khawfni, aqdui ha aryamq lavsav-eu aqgar khoer hmq-anr tuvtaeq-awr nae ya lavsav-eu jeq jav-eu mae. มีบทบาทและหน้าที่ของมันอยู่ตรงนั้น Nar iqnan aqdui ha Kalizaq pyeuf-eu heu lawq. บทบาทหน้าที่ของการเป็นลูกของพระเจ้า Kalizaq pyeuf-eu aqjox yadaef-eu la, aqjeq jeq yamr la laer aqdui ha siqnya taq nae jawr-eu ma. Haeq heu-aer huiq-aq. Haeqgar deuvyaq 19-anr bae aqdui ha tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Aqyawfmaf tsafdawr-eu maqbaw ni pyeuf-ir-awr, jawvlaf ni ghae-eu jeq mrni, yawqha-euq mawrdo anaeq-eu uqtaf, maqshawr-eu yawqjeq navluf-eu mr daev-eu maqbaw-a. Aerkhawf, nawmaf Kali-anr khoerlof-aer dzawgeuf-eu maqngeur-a. Taq-iq paw tiqkawv lof tiq nyiq smr. พวกเขา ไม่มีความรู้สึกละอาย และปล่อยตัวในการลามก เพื่อทำการโสโครกทุกแบบโดยปราศจากการเหนี่ยวรั้นตน แต่ท่านทั้งหลายไม่ได้เรียนรู้ถึงพระคริสต์แบบนั้น Jarlif gar heu arlawq, aqdui ha yawduir ma-aer mawrdo-anr coeqlar narlar paq ghae dawq ngaeqtaq arlawq. Aqyawfmaf shafdawr maqbaw ni pyeuf-ir taq-awr, shafdawr maqbaw ni pyeuf-ir taq-awr jawvlav ni ghae-eu jeq mrni, yawqha-euq mawrdo anaeq-eu uqtaf, maqshawr-eu yawqjeq navluf mrdaev-eu maqbaw-a. Nymrpov aqduimaf yawqha yawqha sharnoeq tser nar, iqbax mrdaev-eu maqbaw ni daefluf ma lor. Arjeq iqbax sarpyaeq ma arlawq. Iqbax teu-aq, aqdui ha mr ngae-awq lawr lawr, tiqjawr-iq mrdaev maqbaw nya laer aqdui ha gar lof noeq-eu nar de. Ngar iqbax mrluf nya siq laer yawqhar yawqha maqnoeq lar-eu khoerkeuvni-aq, heu aqgeu jeq laer aermawf-eu nga laer nar, aqdui ha Kalizaq pyeuflar nga laer-aq, daefpov daefpar-eu noeqpov noeqpar-eu jeq maqjav siq. Nawr sharnoeq sher. Kalizaq pyeuflaf armyav khof byan-ar ma. Ngar narhaq-awr lawr, 10 khof maqbyan lar-eu siq deuq laf tsoeq dir naeq-a sher. Kalizaq pyeuflaf 10 khof maqbyan-eu deuq, 10 khof maqbyan lar-eu deuq jawr nga-awr lawr. 20 khof byan lar-eu deuq laf tsoeq dir naeq-a sher. 20 khof byan lar-eu deuq, 10 khof dzaeq-eu deuq, 10 khof dzaeq-eu deuq. Nymrpov-aq, aqduimaf narhaq le nar, Miqyaer-anr maqsiq nya lar aryamq khoer-euq lafkhoer, nawr iqbax tiqjeq-aq nav mrdzaw taq-awr nyawqler taq-awr jawrluf-eu aqjeq jeq javluf le. บาปที่เราทำจนติด Aqjeq jeq javluf le. Aerjeq bi aerkhof aer maqngeur de, bi aerkhof aer maqngeur de arlawr. Saqlaq ngar-eu jeq jav ma laer aqlaf coeq dir taq-aer, aerkhawf ni เป็นการเตือนสติ Aqdui ha Yeqsur Kali-anr maqsiq nya lar ngae iqbax mrdzaw taq-awr nyawqler taq-awr เป็นชีวิต เป็นส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตประจำวัน Aqdui ha daefzir lafkhoer yawqnan navluf mr-aer 10 ghoe 20 khof daefle-euq nar, tiqghaq heq nav arlawr, daefle-euq nar mrlaf-eu 40 khof byan nar 40 khof, Kalizaq geuflaf-eu 10 khof byanlar-euq khawf, 20 khof byanlar-euq khawf, iqbax khoer hmq-anr bae mr-aer jawrluf-eu khoer, iqbax mrdaev-euq maqbaw-eu teugar kur-eu maqnga nar. Aqdui ha tiqghaq tirghaq iqbax mrdaev-euq maqbaw-eu jeq maqdur ler-a arlawr. Nawmaf taef ngeur, ngar khawf mrdaev-eu maqbaw ni tiqjeq nav javluf mir-a nya. Aerkhawf ni, ngaq-euq daefzir lafkhoer yawmyaq jeq, Miqyaer-anr maqsiq nya lar ngae mr-euq iqbax khoer byaerdzae-iq, daefpov daefpar-iq, noeqpov noeqpar-iq, nawr aqjeq jeq javluf le. Tiqjeq maqjav saqlaq laer-eu nar, saqjav zif-eu tiqghaq mir-a nawr lmr-a. Saqjav zif nya nawr zifdan ni tiqjawr maqpov maqpar nae-eu, ngar siqnya lar-eu nar mr iqbax teu iqnan keuvni mrluf ma saqlaq-or, ngar saqjav zif-a laer. Heulof-aer iqbax-eu garkawv saqjav taq zif-awr lawr. Yawmuiq-eu garkawv saqjav zif nar ghaq yaeq nyir de. Aqmeq ma yaeq nyir-or. Nawr ngar aqjeq javluf le. Yeqsur Kali-anr siqnya lar-euq nae aqdui ha ngar marmar dir daefpov daefpar dzeur ma. Iqbax khoer maqpar mr ma. Byaer shawr ma. Baqbo-aer shawr ma. Noeqmawr lar lawr-eu khawf ni-eu tiqpov aqnav cuq haw-ir gar nae aerkhawf ni maqmr khof-ir ni, ngar ghaqler ghaqler-aer Miqyaer-euq ghaq ghoe ghoe-aer ghaqler-euq ma laer javluf ma, javluf ma. Javluf ma aer deuq tiqpov lafceuq dir nae shir ma-iq javluf ma aer deuq. Yawmyaq ghaq maqjav luf nya-awr lawr. Bijav lar-awq. Yawjeq ma-iq jav ma-awr lawr, yawjeq ma-iq jav nga. Nymr tiqghaq nav gar lof-aer nar tiqghaq nav arbar maqnoeq mawr nya paq. Ngar khoerngae, khoerngae, lafnoer yawcar nga laq laer cawqdov cawqdov yakhawf dawr haw-iq-awr lawr. Lafnoer nyiq noer heu car nga laq laer lawr. Aerkhawf ni iqnan 15 dzaeq-aer maqpar dawr-euq. Arhuba manq oeq kuir jir ni cawqjiq cawqjiq-aer jiq haw-iq nga-awr lawr. Manq oeq kuir-aer nar siqnya nga-awr lawr. Aqbawr tarsiq nav yawr maqgeuf-a nmr-aq, iqnan-aq gaf-eu ghaq pyeuf-ir-euq paq nga. Aerkhawf ni aqbawr tarsiq-anr guiqlanq ya huiq-eu gar hmq nav lawr-awr lawr. Aqbawr tarsiq-anr jawq nav yawr geuflar-euq nar, ur khoerngae-aq-awr lawr, ngamaf jiqjiq can ngae-aq, arjeq heugar tur khawf ni yawmyaq ghaq jawr taef-a-awr lawr. Ngar jan ma-awr lawr. 30 40 baf, 30 baf teugar teu kamq bae lawr-awr lawr. Nar, khoerngae-aq pyur pov khawf yawduir saq gar dur-a le-awr lawr. Oeqmirnae, oeq ghaq gargu mawr nae tiq mawr yawrdov-awr tiq ghaq tiq kuir tiq kuir, tiq ghaq tiq kuir tiq kuir-eu teuf maqkhoer-a, uqkhoeq baw maqkhoer-a-awr lawr. Aerkhawf ni, iqnan Kalizaq pyeuflar-euq nar, 2008 khof bala oeq siq วันที่ 19-anr de. Ngar teu arjeq Kalizaq pyeuf nar, ngar noeqtaq nya nar, ngar 13 14 khof nar ircuf shaw dzeur-eq. Kalizaq ma laer noeq noeq-aer jawrlaw hawr nya. Ngar jir Kalizaq tiq ghaq ma laer lawr. Aerkhawf ni, ngar 24 khof byan ngae, bala oeq siq วันที่ 19-anr oerbar สมุทรปราการ bae gar mr-ir gar, or, ngar daef-eu taq jeq-eu gharduq daef maqsiq nya laer yawqhar yawqha-awr lawr. 20 khof dzaeqni, byanlar-euq khawf ngaqma ngaqda pyur tiq baf maqya bif nya laer yawqhar yawqha tiqjeq noeq lar le nga. Nar-eu gar nae nar, uqduq tanqnymr aqgar jav nga laer-euq sharpov nya nga. Nar uqduq tanqnymr เคหะบางพลี khoerkaq-anr bae jawr-euq nga-awr lawr. บางพลี khoerkaq-anr bae nar ghoer tu, คริสตจักรภาค 12 lawr, สภาคริสตจักร lawr, ไม่ติจิต taflaf-eu narkhan jav le. Nar-eu ghoer tu danqbae-awr nae guiqlanq shar-ir. Bala oeq siq-anr nae danqbae-awr Miqyaer jawr paw of khof lar-awr, bala 17 teu ngae yamq-anr bartirsaq mr-euq nar. Nar-eu gar nar, 2009 khof nar, ngaq-euq pu-anr of lar-awr nae Miqyaer gar mr lar-euq maqnga. Arhuba aqdzawq dzawq dzawq-aer awr lawr, manq-iq jeq haw, yama-iq jeq haw-euq ma. Aqguir khawf gheu ka gheu ka-aer-euq par dzaw nya-iq siq baeq nya teu hmq lawr lawr. Aerkhawf ni haeq iqnan haeq gar yawjeq majeq heu jaq ma-awr lawr. Heulof-aer heu, nawr ngar awr lawr, arhuba aqguir gheu ka nya-euq khoer iqnan mqbar gheu ka nya-awr lawr. Iqbax lof-aer heu lawr yawf nyi-awq. Nawr yawjeq majeq jaq ma iqnan aqdui ha dzeur yaf ngae awr lawr, aqli deuq miqyaq baw khawf miqyaq baw maqgeuf ni jawr-eu haw-euq deuq, aqbur deuq maqaer, khaqdzer-aq baw khawf khaqdzer-aq maqbaw ni pyeuf haw-euq deuq, iqnan nawr ngar Kalizaq pyeuflar-euq nar, iqbax yawjawf-eu hmq-anr gaq gaq-aer mrnyawq taq-euq mir-aer, mrjaw taq-euq mir-aer, mrsheu taq-euq mir-aer, heu-anr maqnoeq pov maqnoeq par ni jawrluf le laer nar, haeq heu-a nar, aqdui ha hmq yadaef pov yadaef par. Aqmeq ma yawf nyi-or. Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe-euq nar, maqpyeuf ler nya-eu laer tiqjeq maqjav nya. Mirnan nan puq jir ja ma-awr lawr. Iqnan yakhawf-anr mar mar dir ghaq ler mir-a saqlaq-awq laer nar, yakhawf-eu yawsaf lar nar, shaw shaw-aer naqbawr-anr khar lar caev ngae, naqbawr-anr khar yaq lar ngae, yakhawf aqgar dawrluf nga laer caw siq nya-aer nga-awr lawr, yakhawf-anr khaq dawr-eu gar dawrluf nga laer. Aerkhawf, 10 khof dzaeq-ir ma, yawqhar yawqha saqtiq taq-awr nae, lafnoer heu nyiq noer heu yawcar nga laer maqcawq dov. Haeq heu aqyuif aqnyir-aq, iqnan aqdui ha Kalizaq pyeuflar-euq nar, yawjawf yawdoer heudeuq iqbax heudeuq-anr bae lawr, yaghaq ler-a. Nar aqdui ha ghaq-anr ghoe nar, maqshir tiqzir laejae-awq maqghaq ler-a nar, maqghaq ler nya de. Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe-awq. Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe nar, ngar dzeur yaf ngae, garma-eu gar kanr bae jaqnyawq dawrnyawq taq-awr nae can haw-euq tiq ghaq ma ngar khawf ni lawr. Aerkhawf ni iqnan mar mar dir, Yeqsur Kali-anr siqnya lar-eu nae laejae ngae tiqjawr-awr lawr, maqcoeq lar-eu maqnar lar-eu laer maqngeur nya. Tiqpov tiqnav yawqha mrjaw taq-euq mirnae lawr lawr, narlar mir-a. Aerkhawf laejae-awr nae teuv ngae tiqjawr Miqyaer ghaq bif nya, Miqyaer-anr bi ghoe-eu baqdanae lawr. Aqmeq ma yawf nyir-awq. Khoermirnae aqdui ha jir ni Miqyaer-euq maqsiq nya-eu khoerdeuq, awrlawq, iqbax mr daef-eu maqbaw-eu khoerdeuq jeq-aer aqdui ha maqya ghae nga. Iqbax tiqjeq-aq nar aqdui ha-euq gharduq-aq mr daeflar-awr, arjeq daeflar-eu laer bibaw kar-euq aqmeq ma yanyir-awq. Daeflar-eu baw-eu ghaq yawmuiq mae. Iqbax garkawv-aq lawr lawr. Hawrjeq nyirsawr iqbax mawq gar nae aqdui ha mawq-ir-awr nae maqluv maqlav tser ngae hur ngae pov taef-euq, arma ma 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 laer-euq, aqbawr tsawrmawq yawmyaq ghaq jawr-a awrlawq. Aqur ngae ba aqyawfmaf-euq zir-anr bae awrlawq. Nawqha jeq-aer sanqbof-aer jawr, nawqha jeq-aer yadaef lawnmr-a li-a laer tiqghaq nar, serlar serlar jawr-a. Aerkhawf ni aqyawfmaf gharduq-aq aryamq jir shaw-euq mae. Iqnan aqdui ha jaeqter noeqganr lar-euq deuq, jaeqter ter-awr guiqlanq nuisar of-eu jeq aqdui ha daef ngae nae bi keuvle kar-eu. Haegar, hawrjeq deuq 22 tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr, nawmaf dzeurlaf ngae mr-euq yawqha-euq mrjeq sarkawv yawoer khoer laejae yaf-awq. Tsawroer khoerghaq jaqmyawf maershuir-anr nuir-eu lof-aer, nuir-eu cawv-ir duidui luf-eu mae. Aqnyir taq paw tiqkawv lof tiq nyiq smr, คือได้รับการสอนให้ทิ้งตัวเก่าของพวกท่านที่คู่กับการประพฤติแบบเดิม ซึ่งถูกตัณหาล่อลวงทำให้พินาศ Iqnan aqdui ha gharduq jawrluf yawqghaq navluf lawr lawr, uqshoe ngaq nae aer-eu khoer, iqbax-euq aryoeq khoer mq lawr. Aqdui ha jir-aq ngae Miqyaer maqsiq nya lar ngae, mrjaw taq-euq mrsheu taq-euq khoer, aqdui ha nae de, daefpov daefpar ma, maqpar mr ma laer aer-eu khawf, คือ iqbax-euq aryoeq khoer mq aqdui ha-eu daefzir lafkhoer javluf-a laer yanyir de. Maqya ngae awr lawr. Iqbax-euq aryoeq khoer mq lawr, คือเชื้อของความบาป khoer mq aqdui ha daefzir lafkhoer javluf-a. Yawjeq ma ja ngae, haeqnymr ngar awr lawr, ngar awr lawr, kav suf-eu teu, aqjox-aer yasuf-eu la, aqgeu jeq-eu yir hawr-awq, muiqdzaeq-a. Dzeurlaf ngae pyeuf haw mr haw-eu suf haw-euq mir-aer siqnya nga. Nar, iqnan aqduimaf bi-eu yawmyaq jeq jav nga lawr lawr. Bi-a aqgeu jeq ngaq-eu gharduq yawkuir la, tiqghaq tiqnav bi-a siq-anr aer nga. Tiqghaq nav bi-a car nga, tiqghaq nav li-o laer aer nga. Aerkhawf ni ngaq-eu gharduq-aq, aqgeu jeq ngaq-eu gharduq kuirjeq nya laer ngar siqnya nga. Dzaq haw dawr haw-euq mir-aer. Nar heu ngaer byov nya mae lor laer aer-euq nar, aqdui ha nae maqshir tiqjir jav nar, iqbax yoeq hmq de. Ngeur mae-aq? Khoerngae ba yapir dawr haw-eu deuq, yapir baq haw-eu deuq, ngaq da-anr narhaq-aer sher. Yapir aqjox baq-a. Yapir gharpuq aqjox-aer janr-a. Iqnan keuvni yawqha siqnya khoer ทุกขั้นตอน. Aerkhawf ni aqjeq mirnae maqdawr-a. Maqmr nya-eu mir maqdawr-eu maqnga, maqyaer nya-eu mir maqdawr-eu maqnga. Dirda-aer maqdawr-eu laer maqdawr nae maqngeur nar, aqmeq ma yanyir-awq. Ngar khawf ni ngeur ma nar, kav-eu maqsur mawf-aer jawr-eu maqngeur, yarkhawf mqdawr mawf-aer jawr-eu maqngeur. Aerkhawf dirda-aer maqdawr ma laer maqdawr-eu mirnae, noeqtsaev dzeur-euq mirnae, maeflar lovlar lawr-eu khawf, khoermq-anr baqbo laer aer shaw-euq mir-aer, paerkhanq jawf-ir taq-euq khoerkanr-aq, ngar maqpar dm khof ma laer ngar khoermir maqdm le. Aqmeq ma yanyir-awq. Nawmaf aqdui ha yawmyaq ghaq-awr lawr yawmyaq pov. Paerkhanq teu lawr. Aqjeq par ghae maqsiq mae. Dovlar nga-awr lawr. Hawrjeq, aqdui ha teu, paerkhanq, nawr iqnan yar ngae le-euq paerkhanq khoerkanr lawr lawr. Irkanr uqle-euq nar beu laejae-awr nae ya laeqciq mya lawr. Ngeur mae-aq? Nar maqlaeqciq ni aqkar ni shawq par dm khof mawf mir-a. Aqjeq mirnae, baelaf-awr lawr, kuqpyur tav ngof-ir-awr lawr, kuqpyur tav ngof-ir. Laejae-awr nae maqlaeqciq nar maqdm mawf nga khoer aqdui ha. Iqnan aqdui ha Kalizaq jir ni, paerkhanq yawoer khoer laejae-euq khoer-aq, taqdm khof mawf. Aqmeq ma yanyir-awq. Khoermirnae aqdui ha teu mawrdo yawoer teu laejae-eu laer aer-eu teu gharduq aer ma. ทิ้งตัวเก่า ทิ้งตัวเก่า Aqdui ha-euq ตัวเก่า khoer hmq mawrdo yawoer khoer hmq, iqbax-euq aryoeq khoer hmq awrlawr laejae dzeur-euq mirnae, aqdui ha khoer tu ghawqcawv cawv-aer jawq-aer jawq jawq-aer tiqnan dm khof ma, tiqnan dm khof ma, tiqnan dm khof ma laer tov maqngeur. Ngar aqjeq-aer khawfni maqpar dm khof ma, aqjeq-aer khawfni ngar maqpar dm khof ma laer heulof-aer noeq-a taef. คิดในแง่บวก Haegar tiqkawv lof-aer tiqnyiq smr, khoermirnae nawmaf-euq nuima saflar yawshuif bi lavshuif-awq. ไทย paw, และให้วิญญาณและจิตใจของพวกท่านได้รับการเปลี่ยนใหม่ Ngar maeqnaeq-aer cawr naeq-aq siq. Mawrdo parlar ni-aq, saflar ya lavshuif-a. Saflar lavshuif ni-aq, Miqyaer-euq dawq ya jawr, Miqyaer-euq dawq ya gui-eu mae. Iqnan aqdui ha Kalizaq heu lawr lawr, iqbax mr jeq-anr maqghaqler nya-eu khoer, aqjeq-eu mirnae la laer aer-euq nar, haeq heulof-aer nar, tiqghaq tiqnav gharduq-aq coeqler-eu jeq-a lawr. Jarlif maqgui guiqlanq maqshar-eu mirnae-a, Miqyaer nae tsoftsaf-eu aryamq yurjeq maqjav-eu mirnae aqdui ha. Haegar hmq hmq aqyuif aqnyir-or, aqdui ha-euq daefjeq daefkawv mrjeq mrkawv yabi pyeuf-a. Miqyaer nae aryamq yur-eu teu lawr lawr, Jarlif gui-eu maqaer, guiqlanq shar-eu maqaer, ให้เป็นวิถีชีวิต ให้เป็นกิจวัตรประจำวันของผู้เชื่อ Aqmeq ma aqyuif aqnyir-or. Nawr arnavni taeq ma laer aerkhawf, nawr haw maqjaq ni maqjawr nya mq nga. Mr gar khof gha mirnae, haw maqjaq tiqkhof byan maqsaqlaq laer aernaeq aqsur aqjawr-aq. Maqjawr. Tiqghaq aernar haw tiqbyawr jan-aer taf. Aryamq keuvlar-euq nar lawr, jeqshawq jaq-awr narghanr hawq byawr 12 laf byan-euq nar, siqnya khoertav laer อัตโนมัติ hawq maeq arsawq mir-a laer, ngaq-euq parya manrlar sawq mir-a laer. Khoerler durni iqnan aqdui ha Kalizaq, aqjeq mirnae nar, aqjeq mirnae Jarlif gui-eu guiqlanq shar-eu teu, aryamq maqjav nya, maqdan nya, mr taeq gha nya. Haer ngar nar-aq maqlof, nawr haw maqjaq-ir tiqkhof jawr nya ma laer, tiqkhof taqpar-aer bala tiqsiq jawr nya ma lor aqdui ha. Maqjawr nya ya. Maqjawr nya ya. Tiqnan maqjawr nya ya jer tiqghaq nar. Tiqnan maqjawr nya ya jer-awr lawr. Maqjawr nya aqyuif aqnyir-aq. Haer khoermirnae, iqnan aqdui ha saflar lavshuif ni-euq gharduq-aq, Miqyaer-euq dawq nae ya lavshuif-a. Aqmeq ma aqyuif aqnyir-or. Miqyaer-euq dawq nae maqngeur nar aqdui ha-euq saflar-euq jar maqdaef-a. Aqdui ha saflar gharduq maqdaef-a. Miqyaer-euq dawq teu nae maqngeur nar, hawq nawr arnavni kuir arnavni, heujeq muiq-eu lar nae ha-anr bae dzaq-ir-eu khawf saflar khoer maqdaef-a. Aerkhawf ni ngaq-euq lof-aer dur nar, nganyaf dzer ya-awr lawr, nganyaf dzer ya nar nganyaf tae jawr-eu mirnae, ngaq saqlaqma hawqnyoer yawdui jawrsav nya-awr lawr, yawkuir ngar maqpar-aer keuv ma. Hawqnyoer janr-eu nar, ngar yawf navmaqtser janr nya-iq, aqjeq mirnae aernar-aq ngae ngar ร้านข้าวแกง pan-euq mirnae lawr lawr. Aerni yawkuir ngar maqpar-aer keuv ma, hawqnyoer yawdui jawrsav nya yawf-awr lawr. Nar, hawqnyoer janrsav-eu khoer hawq tiqnan smq byawr dzaq-euq khawf, Jarlif maqgui ni-awr lawr, tiqnan jawrcif-euq nar, ngaq-anr nuima yawqha nuima maqghaqler-a le-awr lawr. Ngaq-euq iqbax khoer mq aryoeq khoer mq yawqjawr navluf gar kadaef taq-euq teu, Miqyaer dawq nae laer maqbi uvlanr maqbi nyaef cuf-eu nar, iqbax khoer mq dovlar-awr nae tiqpov taef-eu arnav nar huiqlar kawr maqsiq le-awr lawr. Ngaq tov ghae-iq nya. Yawqha-euq mawrdo maquvlanr nya. ควบคุมตัวเองไม่ได้ Jarlif maqgui-euq nar, Miqyaer nae aryamq maqyur-euq nar. Nar khoermirnae, ngaq-euq saqlaqma siqnya mae. Ngar turdov lar-euq nar, iqlanr sheuqtsov, navmaqkuir maqnav-eu janr nae ngaq-euq kuvlawr-anr ler-anr ma. Hawjeq lawr, ngaq-euq kuvlawr-anr bae lawr ler-anr nae aryamq yur ma nar, Jarlif gui guiqlanq shar. Haeq heu aqdui ha-eu daefzir lafkhoer hmq yabi jav aqyuif nyir de. Nawr ngar iqnan aqdui ha-eu daefjeq daefkawv mrjeq mrkawv teu maqbi pyeufle laer nar, คริสเตียนทุกคนเนี่ยยังอยู่ในข่ายของการล่อลวงได้ง่าย Aqdui ha-anr naef maeq juir juir lar-eu naef maeq shuir shuir lar-eu khoer yawr-awr lar ghae-a lawr. Khoermirnae aqdui ha tiqkawv lof-aer aqdui ha-eu saflar lavshuif ni gharduq-aq Miqyaer-euq dawq nae bi lavshuif kar-eu. Aqmeq ma aqyuif nyir-or. Haegar, haegar uqtuf garkawv circuiv-awr lawr, aqdui ha miqyaq yoyaq garkawv laer tiqkawv lof-aer hawler kar-eu. Haegar uqtuf-aer jeq Erpersu sanqbof deuvma 5 deuvyaq 21 nae 23 keuvni khaqdzerzaq miqyaq garkawv aertaq-awr lawr, aqdui ha tiqkawv lof-aer hawlar kar-eu. Deuvyaq 22 tiqkawv lof gui ma aqyuif nyir-or. Miqzaq deuq-or, Sanqpaq Miqyaer-euq uqmov jawr-eu lof-aer, Yawqha-euq khaqdzerzaq-eu lafov yawmuiq-aer jawr-awq. ไทย ป.3 23 ส่วนภรรยาจงยอมเชื่อฟังสามีของตน เหมือนยอมเชื่อฟังองค์พระผู้เป็นเจ้า Heu nar, miqzaq deuq-anr aer, yawqha-euq khaqdzerzaq-eu lafov yawmuiq paq-aer jawr-awq laer lawq. Ngar yaqyo aqli mirnae, yaqyo aqli teu-aq, aqjeq laer paq-aer-eu khawfni, yawqha miqzaq nae yawzeu bibaw mawf-eu nuima teu maqanr nya nya. Yawqha miqzaq nae หัวหน้าครอบครัว bipyeuf lar ma laer aer-eu teu maq, khaqdzerzaq gharduq-aq shir-awq laer khaer gar dur nya-awr lawq. Khaqdzerzaq aqjeq laer khawfni uqduq pyeuf mawf-a. Khanqsaer uicuiv jav mawf-a khaqdzerzaq nar lawr lawq. Teumirnae, Jarlif lafkhoer aertaq-euq teu-aq, miqzaq deuq-aq yawqha khaqdzerzaq lafov yawmuiq paq-aer jawr nya nga. Aerkhawfni aqdui ha-eu gharduq taef maqjir nga-awr lawq. Aqdui ha khaqdzerzaq deuq-anr bae paraer-eu dawq par jav nga nar taef. 1 2 3, khaqdzerzaq deuq-or, Kali, Kalizaq armur-anr gaq-awr, yawqha-euq mawrdo-anr bifnaeq laf-euq lof-aer, yawqha-euq miqzaq-anr gaq-awq. Nymr pov-aq, hawjeq aqbur deuq taef tiqpov gui naeq-a siq. 1 2 3, ส่วนสามี Jarlif lafkhoer nar, yaqmiq aqbur deuq-anr gaq-awq laer ngar aqdui ha aqli deuq-anr bae lawr. Heugar heu nar ngar aqmiq aqbur maqpyeuf haw mir maqsiq nya lawr. Aerkhawfni ngaq-euq miqzaq laer-a. Tiqkhaeq tiqkhaeq, ardanq bae ngae nan mawr-euq jeq-aer bighae mawf nya-a. Ardanq bae ngae nan mawr-euq cawqcawq taf-eu lafkhoer-aq, yawkaq khawf yawcoer pyeuf-awr lawr. Ngeur mae-aq, aerkhawfni cawqcawq-aer khaqdzerzaq miqzaq pyeuf-aer-euq nar, ardanq bae ngae jeq-aer maqpyeuf ni, aqdui ha aqli ghaq baq-eu jeq nya heu lawr lawr. ผู้ชายนี่ลืมอะไรง่ายๆ Heu ngar yawqhar yawqha aer jir aer-eu jeq pyeuf ma. Nar khoermirnae, ngaq-euq saqlaqma haiq laer la, aqyawf-anr haw-eu khoer lawr, zaq tiq ghaq lof-aer hawnaeq laf laer-a. คือรักและเอ็นดูเขาเหมือนกับเด็กเสมอ Maqsiq, yaqmiq aqbur maqpyeuf haw mir maqsiq nya ma lawr uqshoe lawr. Aerkhawfni, ya aer-eu nar yaqmiq aqbur-aq gaq-eu jeq geufmawf nga. ผู้หญิงเป็นเพศที่อ่อนไหวง่าย แล้วก็เป็นเพศที่ต้องการความรักเสมอ Heugar heu nar, Jarlif lafkhoer aqduimaf-anr aernaeq laf-eu. Khoermirnae aqdui ha khaqdzerzaq deuq-aq, yaqmiq aqbur deuq yawzeu baw naeq-eu tsaq nga. Aqli deuq jir ni yawqha miqzaq-anr yawqjawr navluf gaq-eu jeq khoer maqbi teq-ir ni ya lavsav nga nar, heugar heu nar Jarlif lafkhoer aqduimaf-anr maeqnaeq laf-eu lawr lawr. Hawjeq maqmar dir-aer nar ngaq-euq saqlaqma nar aqyawf ปริญญาตรี yawjir-aq lawr, ไม่กี่วัน bae lawr. Khoermirnae, hawjeq sanqbof jawr-eu paw-aer nar aqyawf ngaq-euq tav-aer guv-a, หมายถึงความรู้การศึกษา teu lawr. Ngar nar ป.6 jawrjir-euq taef-a, kofdar. Aerkhawfni ngaq-euq saqlaqma ปริญญาตรี jawrjir-aq. Aerkhawfni ngaq-euq saqlaqma nar deugar teu yawdur siqnya aqyawf lawr. เขาเป็นคนที่ให้เกียรติผมมาก Ngaq-anr yawdur baw aqyawf. Tiqjeq aqnav ที่มีการตัดสินใจ nar ngaq-anr maqnarhaq ni aqyawf taef noeqtsaev ler tiqjeq maqjav aqyawf. Haeq-eu mirnae, heugar heu nar ngar ngaq-euq saqlaqma nuikhanr yawshir nya lawr. บางสิ่งบางอย่าง nar de, tiqjeq tiqnav nar aqyawf ngaq-euq navmaqtser duq yawr ni lawr, ความรอบคอบ khoer mq lawr, ngaq-euq navmaqtser jav aqyawf. Nar khoermirnae aqyawf ngaq-anr cawba-eu yawduir tsaqler-aq. Ngaq-anr cawba-eu. Nar khoermirnae iqnan aqdui ha heu arlawr, khaqdzerzaq miqzaq teu-aq ngar beu aqli-euq, heujeq ma lawr, aqli gharduq ngaeqdan ma lawr lawr, ngaq saqlaqma ngaq-anr mrnaeq laf-eu jeq. Khoermirnae ngar ngaq-euq saqlaqma-anr bae, heujeq nuikhanr yawduir ma shir nya. Arlawr เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะ การให้เกียรติ การเคารพสามี Pyur jir ngaq navmaqtser pov nya aqyawf-aq. Ngar pyur pov maqnya nya. ด้วยวิชาชีพเนาะ สมุทรปราการ jawr ngae, oeq muir jeq ngaq muir ya aqyawf. Ngar irkanr jawr nae Miqyaer gar mr-aer myav ya-iq, ngaq par kof par siq par, arnav-iq beugar nya. Aerkhawfni, aqyawf ngaq-anr yawzeu yawduir baw naeqlaf. เงินที่หาได้ aqyawf nae pov za-euq maqaer, ngaq nae pov za-eu maqaer, aqyawf tiq ghaq nae pov taef ma laer aer aqyawf. Maqngeur, คือ tiqkawv lof gmr nae lawr lawr, tiqkawv lof gmr nae nyiq ghaq nga laer tiq ghaq nae pov-euq pyur taef ma laer aer laer yawf lawr. คือ ngaq nae pov khawf aqyawf nae pov pyur, aqyawf nae pov khawf ngaq nae pov pyur laer lawr. Khoermirnae, heugar heu nar ngaq-euq saqlaqma-anr bae-aer jeq, aqyawf-euq yawmuiq jeq arlawr. Khoermirnae aqdui ha yaqmiq aqbur deuq yawqghaq navluf khawfni, การที่เราให้เกียรติสามีตัวเอง yawqha khaqdzerzaq-anr bae yawzeu baw-eu teu-aq, khaqdzerzaq nar teu geufmawf mae laer aer le taef-a lawr. Aernar gar teu-aer jeq, aqdui ha aqma aqda pyeuf-eu deuq lawr. Aqda-aer jeq aqma aqda pyeuf-eu deuq nar, อันนี้คืองานของผู้ชาย arlawr, yaqyo aqli deuq le. Ngar aqbur deuq-anr bae aqli deuq gharduq uq-aer jeq, aqli deuq yamr-eu jeq aer le-awr lawr. Haeq gar teu deuq yaq 31 bae tiqkawv lof guiqma deuq ma. Tiq nyiq smr. Khoermirnae, khaqdzerzaq yawqha-euq aqma aqda-anr nae ghawq-ir-awr, yawqha-euq miqzaq naeq-aer gawf-ir-eu lafkhoer, nyiq ghaq khawf tiq ghaq taef-aer pyeuflar-euq mae. Taqpeu tiq nyiq smr. เพราะเหตุนี้เอง ผู้ชายจะละบิดามารดา ไปผูกพันอยู่กับภรรยา และเขาทั้งสองจะเป็นเนื้อเดียวกัน อันนี้คือคำสั่ง Heugar-eu nar Miqyaer-euq dawq aqdui ha-anr khaertaq-euq jeq pyeuf nga khaqdzerzaq deuq. Aqli deuq, nawr ngar khaq-aer jeq miqzaq bawlar yawqha-euq yawf bawlar-euq nar lawr lawr, yawqha aqma aqda-anr bi-eu mirnae yawqha aqma aqda nae maqjawr ni ghawq-ir-eu maqngeur. Aerkhawf ni iqnan aqdui ha khaqdzerzaq miqzaq laer pyeuflar-euq nar, yawqha-euq aqma aqda nae maqjawr ni danqdov-ir-eu tsaq nga laer mawrlar. Nar iqnan aqdui ha aqma aqda pyeuf-eu jeq dir, aqma aqda pyeuf-eu deuq jir ni ngaqli ngaqbur maqdanlar siq maqbi danqdov-ir laer tov myaq deuq. Bihuiq bimanr lar mawf nya laer nar, aqdui ha laeqhmq-awr bi danqdov-ir-eu tsaq nga. Aqli deuq jir ni aqdui ha laeqhmq-awr danqdov-ir-eu tsaq nga. Haeqgar garkawv tiq hmq heu aqma mardir pyeuflar-awr lawr. ครอบครัวนุ้ย สุจิรา lawr lawr. Heugar heu nar beu aqdui ha siqnya nga lawr, yaqmyav bur ghaq lawr lawr. Aqyawf nar ดารา พิธีกร nar, นางสาวไทย jir nga aqyawf lawr. Aqyawf-anr jeq รายการ tiq hmq bae ir-eu nae aqyawf dawq ngaeq-euq ngaq-anr-aer jeq, ngar yagaq-euq lawr. Aqyawf haeq laer marmar-ir nar, aqyawf khaqdzerzaq nar pyur jav-eu tsawrhaq nga. ครอบครัวเขาเป็นฐานะที่ เป็นครอบครัวที่มีเงินมีทอง lawr lawr, pyur jav-eu tsawrhaq irsaq laer maqngeur lawr. Nar, aqli ghaq nar aqyawf pyaq nar lafbuiq tsawrjeuq nga. Nar khoermirnae, aqyawfnyaf teu oermr bar dzaq ngae lawr lawr, aqli-euq irkanr jawr-ir nga aqyawf aqma aqda nae. Nar, heujeq yaqmiq aqbur ghaq aer-eu, aqyawf khoer lafnyir paw irdov nar beu สนุกสนาน เฮฮา lawr, maeqtsoeq aqyur dm mawf khawf ni dm laer dm dm-aer อิสระ jav nya jir aqyawf. Tiqjeq-ir aqyawf-anr bae aer kaftaeq-eu katir-eu jeq maqjav ni lawr. Aerkhawf ni irkanr ghoflar-euq nar, aqyawf-euq aqmawf irkanr-aer jeq lafnyir paw irdov ngae arnavni khawf ni byawq gha caer ghoflar-aer jeq jawrgar tae, aerkhawf ni irkanr ghoflar-eu nar, aer jeq lafdi maeqtsoeq jir ni yawqha khar dm mawf jeq maqya dm ma jer. Nar khoermirnae tiqnan keuvlar ngae aqyawf khaqdzerzaq nae jacawq nga. Aqda-or, ngar mqpar ghaqler mya de. Nawr gharduq jawr ma laer nar, ngar ngaqma nae uqjawr-ir ma. Aqyawf khaqdzerzaq nae ngaeqcawq-iq jeq nar, nawqma nawqda-anr maqgaq-eu mir-aer mq-eu, nawqma nawqda-anr gaq mir-a. Aerkhawf ni, ngar yawqha daefmawf-eu lof mya daef nya laer-euq, aqyawf khaqdzerzaq nae nuima pan-awr nae, aer jeq dawrcoeni ngaeq-ir aqyawf. Aerkhawf ni saq-ir ngae, aqyawf khaqdzerzaq jir ni aqyawf-anr gaq-eu lafkhoer-awr lawr, aqyawf aqma aqda-anr maqhaw nanrni byaer-eu laer maqngeur. Aqyawf aqnyaf-aer nymr tsov-awr nae danqdov-ir ngaq nar, nar เขาได้ใช้ชีวิตของเขา yawqha khardaef mawf-eu jeq, khardzaq mawf-eu jeq, khardm mawf-eu jeq, yawqha-euq nuikhanr nuilov tiqbyan tiqlof ya yawf nga. เขามีอิสระ Teumirnae iqnan aqyawf pyaq-eu iq-awr siq nawq laqkhaq yawdui caer-a. Nganyaf jir aqjir ngeur ma nar yaeqnyi-awq. Ardanqbae ngae ngar teu-eu jeq paqpur pur jawr-eu teu, marmar-ir nar, ngar nymr tsov khoer ngaqma ngaqda ngaqnyir bawqbawq dawqtawvluf bijawr laer tsov-aer. Aerkhawf ni ตัดสินใจร่วมกัน ngaqma ngaqda-anr maqgaq-eu maqngeur, ngaqma ngaqda-anr bi-eu maqngeur. แต่เรา ngaq miqyaq-aer ต้องการความเป็นอิสระ Yawqha armyav mur tur mawf nar tur, aqgeu jeq dzaq mawf nar dzaq. Heugar heulof-aer geufmawf nya-aer aqyawf. Khoermirnae, ngaq-euq saqlaqma nae aer-eu gar narhaq-iq nga. Ngaqma ngaqda aqyawf tiqgar bijawr, nganyaf nganyaf-aer danqdov-ir nae jawr-eu nar. Nar iqnan ngaqma ngaqda-anr maqcu lor maqhaw lor, nyiq pyawq lof-anr aqyawf tiqkawv lof-aer เท่าเทียมกัน แล้วก็ดูแลเขา Haer khoermirnae iqnan aqdui ha heugar heu nar Jarlif lafkhoer aer-euq heu yawdui tsaq nga nar, khaqdzerzaq deuq-aq, yawqhar yawqha aqma aqda nae ghawq-ir-awr nae yadanq dov-ir nga. Nar iqnan aqdui ha-euq danrtav-euq tsawrhaq nar เราคิดถึงเรื่องนี้น้อยไปเนาะ Garkawv-anr bae teu nar maqshar noeq nga aqdui ha nar. Maqshar noeq khoer aqgar nae siqlar-eu nga laer nar, hae, tsawrmawq tsawrkhav deuq, yawqha-euq zaq jawr-eu deuq, nawr irkanr mirtsaq paer tsanr nymr tsov-eu laeqhmq-eu khoer, aqjox laeqhmq le. Mirtsaq aqyawf tiqkawv lof tawftawv-a, ngar mirtsaq hawle ni jav-ir. Hae, ngaqli miqyaq sheuq nar, ngaq-euq nae nymr kaq taf taf-aer bijawr ma laer laeqhmq ma. Aqni nymr aqyawf tiq nymr maqjawr nga laer aqyawf tiqgar jawrgar dur-a heu. Ngeur mae-aq. Haer khoermirnae iqnan aqdui ha heu, garkawv heugar heu lawr lawr, nymr aqdui ha-euq คนรุ่นใหม่ deuq nar เราต้องตระหนักเรื่องนี้ arlawq, nanqsaev deuq garkawv heu maqshar noeq-awr nae aqdui ha maeqhu paw gharduq laer-euq tiqkawv lof-aer, Miqyaer-euq dawq narhaq-awr nae Kalizaq deuq Miqyaer-anr siqnya lar-euq mirnae heu hmq ya laeqhmq nga laer heulof ghaq bif ma arlawq. Haeqgar uqduq deuvyaq 33-anr สรุปไว้ดีมาก arlawq, hawrjeq khaqdzerzaq miqyaq garkawv deuvyaq 33-ar saqsaq-ir gar uqduq yawluiv luiv laer yawmuiq paq-aer aertaq arlawq, yawdui ma-euq ghaq zaqlar paq-aer aqdui ha tiqkawv lof gui kar-euq หนึ่ง สอง สาม Khoerlof-aer lawkhawf, nawmaf yawqghaq navluf yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq miqzaq-anr gaq-awq. Miqzaq deuq khawf, yawqha-euq khaqdzerzaq-anr yawzeu baw-eu tsaq mae. ทีนี้ smr อย่างไรก็ดี พวกท่านแต่ละคนจงรักภรรยาของตนเหมือนรักตัวเอง และภรรยาก็จงยำเกรงสามี Haeqgar heu nar, คือ aqdui ha beu yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu siqnya-euq nar, aqdui ha aqgeu jeq-anr maqya ler nya, aqgeu jeq-anr ya ler nya, aqgeu jeq-anr geufmawf aqgeu jeq-anr maqgeufmawf nga laer aqdui ha siqnya nga teu. เรารู้ตัวเราอะ ถูกไหมครับ Khoermirnae iqnan aqdui ha yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer aqdui ha-euq miqzaq-anr khawf aqdui ha khaqdzerzaq-anr khawf ni khoerlof-aer yagaq nga nar, คือรักภรรยาเหมือนรักตนเอง รักสามีเหมือนรักตัวเอง ถ้า aqdui ha-eu gar heulof-aer ตระหนัก siqnya-euq nar nmr-aq, yawfjir lafkhoer garkawv maqjav, iqdiq cae teunav-aer maqjav, maqjav ni laer beu maqjawr nya nga lawr lawr. Maeqlar hawr-eu sheuq tiqkawv lof-aer daefle ngae nae jawr-eu teu tiqpov nav yawqha maeqlar teuv arbaw mq ngeur nya. Ngeur mae-aq, maqcae dzaq-eu yawf maqbaw-a. Cae dzaq-eu yawf baw nga laer-aq, cae pyav cae sav-eu laer cae-eu maqngeur nar, cae muiq-eu laer cae-a nar, aqjeq miqzaq teu-aq. Aqmeq ma yanyir-or. Cae muiq-eu laer cae le laer sher. Cae pyav laer cae maqngeur. Cae ghawq-eu laer cae maqngeur. Haeqgar heutu jir ni aryamq circuiv-awr lawr. Gar hmq-anr bae tiqkawv lof-aer ghaq yurkar-eu. Hawrjeq aqdui ha zaq jawr-eu deuq aqma aqda deuq-anr Miqyaer-euq dawq ghaq bif gar tiqkawv lof narhaq lar kar-eu arlawr. Erpersu sanqbof deuvma 6 deuvyaq 1-anr nae 4-anr keuvni aqma aqda zaq ciq yawqcu mr garkawv aertaq. Haeqnymr aqdui ha tiqkawv lof-aer deuvyaq 1-anr gui ma. 1 2 3. Zaqdeuq-or, Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer yawqha-euq aqma aqda-euq aerdawq narhaq geuf-awq. Nawmaf khoerlof-aer mr-eu-aq tsaq-eu mae. 1 2 3. บุตรทั้งหลาย จงเชื่อฟังบิดามารดาของท่านในองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะนี่เป็นเรื่องถูกต้อง Iqnan aqdui ha zaqdeuq yawqha aqma aqda-anr bi-eu maqhaw nanr laer tiq ghaq maqjawr-a. Ngar jan ma-awr lawr. Aqdui ha zaq pyeuf-eu deuq-aq, yawqha aqma aqda-anr gaq-euq mae. Yawqha aqma aqda-anr gaq-eu teu-aq, zanrdawq khofdawq tserdawq jav gar, tsawrhaq-euq yawkaq taf-eu jeq nyiq pav yawqpav ardanq bae-eu dawq-a de. Nawqma nawqda-anr yawzeu baw laer Miqyaer-euq dawq heulof ardanq bae lar tae. Nar khoermirnae iqnan aqdui ha zaq pyeuf-eu deuq teu, yawqha-euq aqma aqda-anr gaq-eu teu-aq, teunav-aer pavnaq-anr maqjav. Aerkhawf ni, haeqgar deuvyaq 4-anr oekeuv nar, zaq jawr-eu deuq tiqkawv lof-aer aqdui ha-awr lawr tiqkawv lof-aer haw nae tiqkawv lof-aer ghaq yurkar-eu. 1 2 3. Aqda deuq-or, nawmaf-euq zaqdeuq nuima paerlar paq-aer taqjanr. Nawmaf zaqciq zaqcu mr ngae, Sanqpaq Miqyaer nae maeqnaeq laf-euq lof-aer, aqyawfmaf-anr maeqnaeq tsovnaeq-awq. Maeqbym naeq-awq. 1 2 3. ส่วนท่านทั้งหลายที่เป็นบิดา อย่ายั่วบุตรของท่านให้เกิดโทสะ แต่จงเลี้ยงดูพวกเขาด้วยการสั่งสอน และการตักเตือนสติ ตามหลักขององค์พระผู้เป็นเจ้า Iqnan aqdui ha aqma aqda pyeuf-eu deuq, nawr aqjox-aer daef nar, aqdui aqjox daef nar, aqdui ha-euq zaq khoerlof-aer ghae mae. Jaqmyawf myawf-eu aqma aqda pyeuf nar, zaqdeuq khawf jaqmyawf myawf-eu mae. Aqma aqda jirbaq jiryaef maqbeur ni daef-eu nar, zaqdeuq khawf huiqlar ngae jirbaq jiryaef maqbeur ni daef-eu mae. Aqma aqda Miqyaer-anr gaq-euq nar, zaqdeuq huiqlar khawf aqma aqda lof-aer Miqyaer-anr gaq-eu mae. Jarlif-anr gui-eu bym-eu aqma aqda pyeuf-eu ngeur nar, zaqdeuq khawf Jarlif gui-awq laer maqkhaer ni, maqya khaer ni Jarlif gui-eu zaq pyeuf-eu mae. Aqmeq ma yanyir-or, aqdui-euq zaq aqjox bi daef mawf nya. Nawr khoerlof-aer daef, nawq-anr ngaq-anr nae ardanq ya bae-eu mae. Aqmeq. Haeq ngar heugar heulof-aer aer ma arlawq, aqdui ha yawmyaq pov Kalizaq mur lafkhoer yawqha-euq zaq nar mawf nga. Aerkhawf, aqdui ha Kalizaq mur lafkhoer hawkhof laf ngae aqma aqda deuq jawq ghae muiq-ir-a le nar, uqduq tanqnymr dav-iq maqdav mawf. Jarlif-iq, Jarlif-iq maqgui nanr, guiqlanq-iq maqshar nya. Aerkhawf ni aqdui ha-euq zaq nar, saqlaq kharmr nya-eu jeq bimr nya mawf nga nar, aqdui ha-aer pyeufler nya mae-a? Pyeufler nya. Khoermirnae iqnan aqdui ha zaq aqjox-aer cu le laer khoer, aqdui ha pyeuf-eu lof-aer ya cu nga nar. Aqmeq ma yanyir-or. Haeqgar heujeq Jarlif lafkhoer tiqgar mawrlar arlawq, heujeq yaciq yacu mr-eu gar nae, aqma tiq ghaq-anr gaq, aqda tiq ghaq-anr gaq-eu. Khoer-aq aqsur ghaq nga aernar, Yaqkov, heujeq, Irtsav hawr Leqbaerkaf, Yaqkov hawr-eu Irsawr aqnyaf dov yaq daefle ngae, aqda ghaq nar ardov-anr gaq nga. Irsawr-anr, aqma ghaq nar aqnyir ghaq-anr gaq nga. Yaqkov-anr nar aqyawfnyaf huiqlar ngae tiqjawr, aqma aqda khoer tiq ghaq-anr gaq tiq ghaq-anr maqgaq ni laer pyeuf-eu mirnae, ความรักที่ไม่เท่ากันของพ่อแม่ส่งผลต่อลูก Ngeur mae aqyuif aqnyir-or. Tsawrjeuq heu nyiq jeuq marmar dir nar tiqma tiqda yaq gar nae, Irsawr-euq arjeuq arca-aq, iqbax mr-eu arjeuq arca pyeuf-a de. Tanrjoe dae-eu arjeuq arca pyeuf-a. Ardov ghaq arjeuq arca nar. Aerkhawf ni, Yaqkov ghaq arjeuq arca nar Miqyaer-euq guiqlanq za-euq tsawrjeuq tsawrca pyeuf-a nar. ทั้งๆ ที่ heugar-eu nyiq dov yaq tiqma tiqda yaq gar nae aqjeq mir beugar teu. จุดเริ่มต้นมาจากการเลี้ยงดูของพ่อแม่ Aqma aqda cu gar nae ardanq bae-a. Aqyuif aqnyir-eu haeqgar-eu tu, haeqgar hawsher. Ardanq bae sanqbof deuvma 25 deuv yaq 28-anr, Irtsav Irsawr-anr gaq-awr, Leqbaerkaf ghaq nar, aqsur-anr gaq laer, Yaqkov-anr gaq-eu mae. ชัดเจนเลย Marmar dir nar, zaq khoer-aq nyiq ghaq lof aqyawfnyaf-euq zaq mirnae aqyawf tiqkawv navni tiqkawv diqni gaq paq-aer nga teu. Aerkhawf ni maqngeur nga nar, aqda ghaq ardov gaq, aqma ghaq aqnyir gaq nga. Iqnan aqdui ha-euq sarkaq jir ni garkawv lof ghae javluf-a iq deuq. Ngeur mae-aq, เรามีลูกสามคน บางทีเรารักลูกไม่เท่ากัน Gaqdzaeq-eu ghaq, gaqteq-eu ghaq laer baw-eu mae, aqma aqda tiq ghaq nar. Haeqnymr, ngapyaq smq maernmr jawr-eu teu, ngapyaq smq maernmr jawr-eu teu, ngar nar dovdov saq-ir. Nar ngaq nyir nyiq ghaq lof aqli-a, aqghanr ghaq, ปัญหา jav. Ngaqma ngaqda aqyawf-anr maqgaq laer heulof noeq-a aqyawf. Aqghanr ghaq lawr. Aerkhawf ni, ngar nar ngaqma ngaqda ngaq-anr maqgaq laer maqnoeq. Nar ngaqma ngaqda-anr narhaq ngae, ngaq ha smq maernmr jawrgar aqgeu ghaq-anr gaqdzaeq nya laer aer-euq nar, ngaqma ngaqda aer-a nar, aqghanr-anr gaqdzaeq-a jeq nar. Aqghanr ghaq-anr gaqdzaeq ngae, aqghanr ghaq ngaqma ngaqda ngaq-anr aqyawf-anr maqgaq laer noeq nga nar yawqghaq nar, tanqpov tanqlav-aer มีที่มาที่ไป aqjeq mirnae ngaqma ngaqda aqghanr ghaq-anr gaqdzaeq nga aernar, aqghanr ghaq arsaer teu nar maqbyan. Nar khoermirnae, ngaqma ngaqda shir-euq nar, ngaq nyir aqghanr ghaq aqjox daef ya-eu maqsiq laer khoer khanqlanr nga yawnyaf lawr. Nar, ngar hawr-eu ngaq nyir aqnyir saq ghaq nar, yawqha-euq mawrdo-anr hawlanr nya-eu mirnae teu nar maqkhanqlanr nya jeq. Nar mirnae, aqghanr-anr gaqdzaeq gar dur nya-aer ngaqma ngaqda nyiq ghaq lof. Aqyuif aqnyir-eu mirnae iqnan aqdui ha, aqzaq teu lawr lawr, คือ zaq teu smr ghaq jawr nar smr ghaq lof aqyawf tiqkawv diqni gaq mae laer aqyawf har bisiq-eu teu aqjox-aer janrpaq nga teu. Maqlaejae ni, tiqjeq maqngar nyiq shawr paeq huiq-a nar aqduimaf kaq beutov-aer mae lawr, ปัดความรับผิดชอบ nyiq shawr-euq ba aqyawfmaf huiq-a nar siqnya taef, tiqnan huiq-a nar tiqnan siqnya mae tov noeq. Aryamq dzeur nga nar khoer. Ngeur mae aqyuif aqnyir-awq. Nar khoermirnae aqdui ha, zaq-anr maeq-eu teu-a lawr, aqcawq nae caw cir-euq lawr lawr, zaq-anr cu-eu deuq mawf-awr mawf-awr deuq-aer lawr. Zaq teu-aq lawr lawr, uqma-anr anr ngae nae, Aqdui ha-euq ลักษณะนิสัยของพ่อแม่ siqnya jeq de. Uqma-anr anr ngae nae de, maqpuq daef-eu maqpuq dovle-a siq de. Uqma-anr anr ngae nae aqma aqda aqgeu jeq ngaeq-eu aqgeu jeq ghae-eu iqdiq cae jav maqjav-eu khoer, nuima muiq maqmuiq-eu khoer uqma-anr ngae nae siqnya jeq de zaq deuq. Nar, aqcawq aer-eu nar, zaq-anr maeq-eu teu aqgeu ngae yaq-anr maeq-eu tsaq nga laer nar, daefle ngae nae yamaeq-a jeq. Aqduimaf khaq jawr noeq-a. Garma can nya lar-awr, pawnuiq anr-ir nae hawr maeq ma laer noeq-a. ไม่ใช่ heu aryamq dzeur nga. Nar iqnan aqdui ha aqkaq nar nanrpov-aer tiqjeq ghae nar haeq laer haeq laer haeq laer noeq nga le-awr lawr. Teu-aq zaq mirnae aqma aqda aerdawq maqnarhaq nga maqgaq ler nga laer. Aerkhawf ni aqkar ni sharpaeq huiq-a nar, narhaq taef laer noeq-a. Ngar sharnoeq-eu zaq-anr law ngae maq uvlanr nya gar, huiqlar nae ngar jaq yur uvlanr nya laer noeq nya nga lawr. ถูกไหมครับ Aqduimaf aqkaq nanrpov-aer noeq-a de. Haeqnymr keuvni ngaqma ngaqda teu, ngaq-euq ngaqnyir aqghanr ghaq-euq zaqdeuq-anr bae tov noeq-a. Zaq mirnae maqya diq-a jeq, zaq mir-aer maqya aer-a jeq, zaq mir-aer myawq mr maqya khaer-a jeq. Yawr-euq ba yawf huiq-a nar yawf yawf mr nya mae teu-a laer-a. Ngaq nae aer-eu maqngeur-a le-awr lawr. Ngaq nae aer-eu maqngeur-a. Zaq-anr law ngae nae yamaeq nya taq-awr, zaq-anr law ngae nae uvlanr nya-euq tsawrhaq, daefnya-euq tsawrhaq, aerdawq gaqler-eu tsawrhaq huiqlar ngae dawq maqleur-a. ในหลักการแพทย์ nar-eu gar lof-aer nga lawr. Aqdui ha-euq danrtav tsawrhaq jae maqngeur nga. Khoermirnae aqyuif aqnyir iqnan aqdui ha zaqdeuq yaqcmq aqma yamq law tsaq ngae aqdui ha yamaeq yatsov mae. Dawqdaq sanqbof khawf ni dawrcoeni aertaq-euq beu diq yamq tsaq ngae yadiq-a laer. Daqcuir nae maeq-aer yamq tsaq ngae daqcuir nae yamaeq-a laer. Ngar mae aqyuif aqnyir-or, daqcuir nae maqmaeq-eu aqma aqda yawqha-euq zaq-anr bi-eu aqma aqda laer aertaq de jeq lafkhoer nar, yawqha aqma aqda-anr jeq yawqha-euq zaq-anr bi-eu aqma aqda, พ่อแม่ที่ไม่สอนลูกด้วยไม้เรียวเนี่ย คือเป็นพ่อแม่ที่เกลียดลูกตัวเองอะ Khoermirnae aqdui ha tiqkawv lof-aer Jarlif lafkhoer hawgeuf dzawgeuf kar-euq arlawq. Haegar, Jarlif heugar hmq nar saqsaq ma arlawq. Aryamq jawr-eu mir-aer saqsaq ma aer taef-ir. Haegar jeq Erpersu sanqbof deuvma 6 deuv yaq 10 nae 18-anr keuvni-eu jeq guirdeuv-eu keuka mawrlar arlawq. Haegar teu aqduimaf teunar maqpar-aer ma. Haegar teu-eu jeq dawqtawvluf bi hawjir-eu nae Naqba tiv nae tiqkawv lof gui sher. Tiq nyiq smr, เข็มขัด aqkaq paw nar aqjox-a laer, jawqpaf arlawq, jawqpaf. Nyiq hmq tiq nar geujeq nga, เกราะป้องกันอก khanq-anr daeqdaq duq arlawq. Nar smr lawr, รองเท้า saeqnawv, oeq lawr, โล่ kavmyaq buv-ar gar daeqdaq duq. Nar lawr, uqkhov arlawq. Nar lawr, micaer daq. อุปกรณ์ทั้งหกอย่าง guirdeuv keuka heu kof hmq lof ymr nyani-euq gharduq-aq, maqymq jawr gar maqymq nya de. Iqnan aqdui ha tiqpov tiqnav nuinoeq lafkhoer maqngeur nar aqdui ha-euq pucawq daecawq maqngeur nar aqdui ha-euq cawq tiqjeq nav garkawv jav jav jawr-eu nar, maqngeur-eu jeq, maqtsaq maqdawr-eu jeq, ja ja-aer ngaeq ngaeq jawr ngae aqdui ha khoertuq gawfler-awr nae maqya ngaeq-ir nga. ต้องเอาความจริงเข้าสู้ yawtsaq yawdawr-eu jeq nae yadeuv nga. Nar tiqpov tiqnav aqdui ha teu, ngar Miqyaer-euq gar maqmr nya nya laer heulof heulof noeq-a. Laqkhaq caer geu dawq maqtsaf gaq nya nya laer. Aerkhawf ni, saqlaq lof tiq ghaq nae aer gar yawdui ya-aer ya nga beu lawr. การเริ่มต้นประกาศข่าวประเสริฐ ไม่ใช่เพื่อนบ้าน ไม่ใช่ที่อื่น Yawqgar yawq maqngeur-a jeq saqlaq lof ghaq-aer-eu aqdui ha Miqyaer-euq garkawv tsafgaq-eu teu lawr. Aqdui ha nae nymr kaq taf-eu deuq nae maqngeur, yawqgar yawq maqngeur. Aerkhawf ni, yawqha aqli aqbur nae, yawqha paqyaq nae ardanq ya bae-a jeq. Aqmeq ma yanyir-awq. Nar, guirdeuv keuka heu kof hmq lof ymq nyani ymq sheu ni gharduq-aq, arsaq saq-aer deuv yaq 18 nga yaer huiq-eu tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr jeq taq baw nae tiq nyiq smr, จงอธิษฐานในพระวิญญาณทุกเวลา โดยการอธิษฐานและการวิงวอนทุกๆอย่าง เพราะเหตุนี้จงเฝ้าระวังด้วยความเพียร และด้วยการวิงวอนเผื่อธรรมิกชนทุกคนอยู่เสมอ Iqnan aqdui ha guirdeuv keuka kof hmq lof heu ymq sheu nyani-euq gharduq-aq, เป็นผู้เชี่ยวชาญในการใช้ยุทธภัณฑ์ อาวุธ ในการต่อสู้ฝ่ายวิญญาณ teu-aq, haeq heu nga deuv yaq 18 สรุป guiqlanq shar-eu. Miqyaer nae jawr-eu. Iqnan aqdui ha tiqjeq aqnav jan-ir ma laer nar, Miqyaer-anr yaghoe mya lawr, yawnyir-awq, guiqlanq yasar mya lawr. Tiqgar nav-ir ma laer nar, guiqlanq yasar mya lawr. ทุกอย่างเริ่มต้นที่ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้า Aqdui ha hawr-eu Miqyaer yawkaq cawqcawq taf-eu jeq maqjav-euq nar, guirdeuv-eu keuka arnavni muiq-eu arnavni tanqsaqma-aer par jav lawr-eu khawf, aqdui ha maqyuf mya nar gardanr maqtsoeq-a. Ngar mae aqyuif aqnyir-or. Khoerlof durni, Miqyaer-euq dawq aqduimaf aernaeq laf-euq lof-aer, การมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้า เป็นจุดเริ่มต้นของการใช้อาวุธในฝ่ายวิญญาณ Aqdui ha ใช้อย่างชำนาญหรือไม่ชำนาญ มันขึ้นอยู่ที่ว่าเราฝึกใช้มากน้อยแค่ไหน Aqdui ha guirdeuv keuka teu arnavni ymq sheu nya-eu khoer-aq, aqdui ha arnavni ymq ymq-aer jawrle laer huiqtuq-ir nga taef. Khoermirnae aqdui ha yawqjawr navluf ymq ymq-aer jawr-eu jeq-aq, aqdui ha จะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญ mrmyawq keuka khoer ymq sheu nya-eu Kalizaq pyeuflar. Tiqjawr-iq maqymq ni maqya jawr-a nar. Aqmeq ma yawnyir-awq. Khoermirnae, aqdui ha yawqghaq navluf-anr ghaq bif ma-awr lawr. Miqyaer-euq dawq aqdui ha-anr maeqnaeq laf-euq lof-aer aqdui ha ymq-ir kar-eu awr lawr. Erpersu meuq jawr-eu Kalizaq aqyawf ha aqdui ha dzaeq-aer Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq maqngeur de. Aqdui ha khawf ni aqkaq mirnae Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq maqngeur lawr. เราไม่ใช่เป็นคนอิสราเอลโดยกำเนิด แต่เราเป็นลูกของพระเจ้า พระบิดาผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์โดยผ่านทางพระเยซูคริสต์ Tuvlarkiv jawr-eu Erpersu meuq jawr-eu Kalizaq khoerdeuq khawf ni ngeur mae. Aqyawf ha daefle ngae nae Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq maqngeur ya. Aerkhawf ni aqyawf ha Yeqsur Kali-anr hageuf-awr janlar-euq mirnae, Aqda Miqyaer mqmir bae-euq zaq heu, Aqda Miqyaer mqmir bae-euq heughaq-euq aqli aqbur aqdui ha dzaeq-aer เราได้สิทธิ์นั้น aqkawq khoer za le. Guiqlanq shar kar-eu. Aqda Miqyaer-eu nawq-anr jaceuq ma nymr. Narghanr paw Erpersu sanqbof ngamaf tiqkawv lof-aer jawr heu yawqghaq navluf khoertav nawq-eu dawq daeflar hawr nae, ngamaf yawqghaq navluf nawq-eu yawshaef khanqsaer dovlarni daefnya-eu aqli aqbur deuq bipyeuf naeqlaf. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Yawqnan Miqyaer bosav de-awr lawq.